Аламай күн сыламынан үмүккүн үтүө буолуохтун убастыбыллаах күөх экран нөҥө көрөр Сахабыт сирин олохтоохторо. Үтүө мааны сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр саҥа күн биэрии сарсыардааҥҥы биэриитин саҕалыыр, барыгытын бу түһэ сарсыарда үөрэ-көтө, уруйду, айхаллыы көрсөбүт. Сарсыардааҥҥы 2 чаастаах биэриини иилээн саҕаланыахпыт Дая Барашкова уонна Микиитэ Аянитов. Күндү көрөөччүлэрбит, тохсунньу 28 күнэ, ханыы күн, күндү көрөөччүлэрбит эһиги күнгү ситиһиилээх, аны тэҥэ нэдиэлэҕит эмиэ, сэттиэлэҕит эмиэ ситиһиилээх, кыайыылаах, хотуулаах, түбүктээх буолун. Оннуттан үүттээх чэйгитин куттун, ыраас уугутун иһин, хассы да тураат эккитин сииҥитин чэбдигирдиҥ, уһуктуҥ, үрүҥ күнү уруйдаан, айхаллааҥ, саҥа күҥҥэ күҥҥэ эһиэхэҕэ ситиһиэ эрэ тосхойуохтун, бу чааһы биһини кытары тэҥҥэ атаарын көрсүн диэн ыҥырабыт. Да, бүгүн миэхэ долгутуулаах күн. Бүгүн буллаҕына мин күн күбэй ийэм күндүттэн күндүм бу күөх экраныҥа көрө олоро булуохтаах кини бүгүн 63 сааһын томточчу туолар кэрэ бэлиэ күнэ. Иэримэ дьиибит эйиэхситин, далбар хотуммуттун, баарбытын суохпутун төрөөбүт күҥүнэн ититиги синник эҕэрдэлиибит. Оҕолорун кынаттарынан, сиэннэрин ситиһиилэринэн кынаттана, үөһэ куруук эн настроениялаах ырыт, үөрэ-көтө ырыт диэммит биһиги алгыс тылбытын аныыбыт оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, аймахтарыҥ, балтыларыҥ уонна кэргэниҥ ааттарыттан бу көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаны эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Таптыыбын, сыллыыбын, ахтабын. Наһаа үчүгэй эҕэрдэҕэ мин эмиэ кыттыһабын, ийэҕэр үстүгү истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу курдук дьэ хаҥарар иҥэрэр олох олоҥхолуур, үрдээх үчүгэй, ону гытааччы уол оҕону күн сирин көрдөрбүт төрөппүттэрдээх эбиккин, онон Никита ийэтигэр итии эҕэрдэ бу сырда. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги нүмербит уларыйбат. 8 914 279 22 62 нүмергэ эһиги истин эҕэрдэлэргиттин, илдьиттэргиттин, тыаһарыгар туох ханнык хабааннаах хонуннар баалларыттан хаартыскалааҥҥыт, видеолааҥҥыт харса хабара хуох ыыталар оккутун сөп. Аха. Онотон күммүт дьылбыт туруга хайдаҕын салгыы билсиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн аса далта чааса киин улуустарга түөрдэн түөрт, күнүһүн 36 градус, илин эҥэргэ түөрдэн аҕыс, күнүһүн 38 градус тымныы. Оҕуру улуустарга 27, күнүһүн 23, Бүлүү умнаһынан түөрдэн үс, күнүһүн 36 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ ылын тардыытынан 34, күнүһүн 30, арҕаа улуустарга 36, күнүһүн 30 градус тымныы, Халыман-Дигит улуустарыгар түөрдэн үс, күнүһүн 35 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыардалтаҕа 29, күнүһүн 22 градус тымныы, хотугулар улуустарга 26, күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Туймаада хочотугар сарсыардалта чааска 4 градус тымныы, салгын баттаһана 774 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 38 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна эрэннэрэр. Оттон салгыы республика сүрүн сонуннара тугу кэпсиирин истиэҕин, болҕойуоҕун. Эфиргэ сарсыардааҥҥы сонуннар көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 4 тыһыынча кэриҥэ ыччаты бүддьүөт суотугар маҥнайгы куурускалыаҕа. Ол иһигэр 3 тыһыынчаттан тыһыынчатын бакалавриакка уонна специалитекка итиннэ алта сүүһү магистратураҕа анаатылар. Маныаха абитуриент хайа хайысханы ордук сөбүлүүрүн хайаан да ыйыахтаах. Маны таһынан дөкүмүөннэригэр кэлим экзамен түмүктэрин эрэ буолбакка, оскуолатааҕы ситиһиилэрин көрдөрүөхтээх. Онуоха аны үлэ биэрээччи эбии 5 баалы биэрэрэ көҥүллэннэ. Үрдүк үөрэххэ туттарсыыга онтун атын кыра эбиилэр бааллар. Холобур, бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар бу бүтэһик 2-3 сылга биһиги госуслуга нөҥүө ылар буоллахпытына, быйыл госуслуга нөҥүөҕэ ылыыга магистратура уонна аспирантура таһымнара киирэллэр. Саҥа специальностар бааллар, ол курдук информационная безопасность автоматизированных систем диэн хаҥа специалитет таһымыгар үөрэх салаата арылынна. Онно 25 бюджет миэстэтэ баар, ити математика уонна информатика институтугар баар. Бүлүү улууһугар эпиэкэҕэ уонна приемнай төрөппүттэргэ, ону тэҥэ тулаайах оҕолору кытта үлэлэһэр специалистарга анаан семинар-практикум ыытылынна. Ону уопсайа 15 приемнай дьиэ кэргэн кытынна. Семинар программатыгар кыттааччылар 2024 сылга Сахабыт сиригэр оҕолор бырааптарын кэһии туһунан иһитиннэриини билистилэр, эпиэкэҕэ сылдьар баайы-дуолу харайыыга уонна туһаныыга сыһыаннаах дөкүмүөннэри, отчуоту хайдах сөпкө оҥорууга уруок ыллылар. Маны сэргэ эпиэкэҕэ общественнай чилиэннэрин таллылар уонна бу сэбиэт үлэтин кэлэр инники былаанын тумуһурдаатылар. Семинарга эпиэкэҕэ уонна харалтаҕа салаатын кытта ыкса үлэлэһэр тэрилтэлэр эмиэ кытыннылар. Төрөппүттэр бэйэ-бэйэбитин кытта көрсөбүт, элбэх сүбэни-аманы ылабыт бэйэ-бэйэбититтэн уонна үлэһиттэрбит постоянно били опека үлэһиттэрэ адьаха көмөлөһөллөр. Паспортный стол диэбит курдук пенсионный отдел, с отдел билим туох кэннэрэ содействие детей и сирот диэн били именно детдом үлэһиттэрэ кэлэллэр, олору истэбит, сүбэлэрин-амаларын биэрэллэр. Ол наһаа наадалаах. Оскуолаҕа мини-футбол проект регионнааҕы түһүмэҕин түмүктүүр оонньуулара ыытыллаллар. Күрэххэ республика 12 оройуонуттан оскуола оҕолоро кытталлар, онтон кыайыылаахтар дойду бастыҥ хамаандаларын кытта бастыҥы быһаарсыахтара. Экспертэр бэлиэтииллэринэн Саха сирин оҕолоро бастыҥ футзалистартан биирдэстэрэ буолаллар. Санаттахха оскуолаҕа мини-футбол бүтүн Арассыыйатааҕы бырайыак тустаах спорт көрүҥүн эдэр эдэр көлүөнэҕэ тарҕатар сыаллаах 2005 сылтан олоххо киирбитэ. Программа биһиги республикабытыгар эмиэ ситиһиилээхтик үлэлиир. Ол курдук региоҥҥа мини-футбол маассабай спорт көрүҥнэрин ортотугар иккис сылдьар. Оҕолор үчүгэй баайдык бэлэмнэммиттэр бары бэккэ оонньуу Дальний Восток ыллахпытына биһиги хамаандабыт уруккаттан мини-футбольный футзальный регион диэн билэллэр. Тойтергин биһиэхэ профессиональный футбольная команда «Заря» бар. Онно оонньуур уолаттарым дакаастыы сылдьаллар дии саныыбын. Бу чааска тахсыахтаах хономмут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сырданан, Антон Дайан хассырда туран бараҥҥын чэйдээтиҥ дуу, аһаатыҥ дуу? Чэйдээбэккэ кэллим. Ата успейдаан аһаабат рубриканы көрөн бараҥҥын ачыктыырым буолуо. Түөт аҥарга турдаҕына киһи атын улаханнык ас киирбэт да диэххэ сөп дии, ону аһыырга бириэмэ да хохпалааччы. Ол иһин түргэн баатык хомуна охсон дежурка кэлэннэр буллаҕа дии. Ол иһин хэрэйбин эрэ хуунан бараммын дьамаснаҕасынан тахсабын диэбит курдук. Онно бар халгыы уонна кэлэҥҥин краскаланаҕын. Ыраас уу иһэбин хаста да турар обязательно. Уонна аһы тоҕус кэннэ аһыыбын эфир бүттэҕинэ сырда курдук. Онтон Амтан рубрикаҕа АГАТУ астааһын кафедратын профессора Константин Степанов дьэ олус судургу уонна туһалаах утах оҥорорун көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги олус туһалаах утаҕы астыахпыт. Бу маннык утаҕы биһиги компот оҥоруохпутун сөп, түргэнник утах да быһыытынан иһиэхпитин сөп, эрдэттэн бэлэмнээн да кэбиһиэхпитин сөп. Ону бу моонньоҕону, хаптаҕаһы хомуйарга биһиги урут ыраас бааты хомуйар буоллахпытына билигин хэбирдэхтиин, баҕастыын хомуйуохпутун наада. Хэбирдэҕэр эмиэ бу битэмииннэрэ элбэх. Сөп, онтон бу бүгүн мин эһиэхэ көрдөрөбүн моонньоҕону, бу моонньоҕон сэбирдэхтэрин кытта манна биһиги кутабыт моонньоҕоммутун хэбирдэхтиин, баҕастыын бу маннык улахан үс литрэлээх туохха даҕаны бааҥкаҕа даҕаны кутан баран кыһыҥҥыга хаһааныахха сөп. Маны минньитэр наадатын наадата уоҕун бэйэҕит талаҕыт. Тоҕо диэтэххэ бу отон бэйэтэ хибиэһэйдии хомуллубут буолан үчүгэй баҕайы сытып таһаарар сөп. Уонна кини иҥэмтэтэ туга барыта үчүгэй. Ол иһин то ким минньигэһи сөбүлүүр кыратык саахар кутан биэриэххитин сөп. Ол гынан баран булгуччу бу итии оргуйа сылдьар ууну кутуохтаахпыт. 60 градус кэриҥэ ууну куттубут. Дии. Онно дьэ көрөбүт буккуйабыт. Манны буоллаҕына бу бастаан маннык түгэҕэр курдук буолар, онтон тура түспүтүн кэнниттэн үөһэ тахсар. Тайан уонна маны толору кутан бараммыт биһиги уура түһэбит, астарбытын буһарыныахпытыгар дылы, онтон сарсыарда, күнүс даҕаны, киэһэ даҕаны ылан иһиэхпит. Мүөт да кутан биэриэххэ наада, хойбутун кэнниттэн, ылаас эрдэҕинэ саахардаан да биэриэххэ сөп, эбэтэр барыанньа кыратык эбэн биэриэххэ сөп уонна бу туһалаах компоту эбэтэр туһалаах утаҕы бэйэҕитигэр бэлэмнэтэн тускутугар туһаныҥ, минньигэстик аһааҥ. Минньигэстик аһаан күндү доҕоттор, парашют спорда авиация спордун биир көрүҥэ буолар. Бу спорт көрүҥэ бастаан дьон олоҕун быыһыыр аналлааҕа, онтон кэлин ыччаты иитиигэ, этин-хаанын сайыннарарга туһаламмыта. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ десантник кулуубугар парашют спордун дьарыктаммыттара быйыл бэлиэр 35 сылын туолла. Кулуубу иилиир-саҕалыыр Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх учуутала, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай килбиэн уонна Арассыыйа патриота бэлиэлэр хаһаайыннара Владимир Николаевич Николаев буолар. Онон бу парашютнай кулуубу Дүллүкүлэри, Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү нэһилиэктин олохтоохторун бука барыгытын итиитик синньик эмиэ эҕэрдэлиибит. Чахчы наһаа үчүгэй клуб кэрспэнчэнни кэрспэнчэн быһыытынан эмиэ Дүллүкүгэ тиийэн ончи оскуоланы эмиэ устаан сырдатан турардаахпын кэрэхсэнэр астык. Оттон тохсунньу 25 күнүгэр Дохсун спорт комплексыгар остуол тенниһин активистара Кыйыттан төрүттээх Сыромятникова Сардана Анатольевна, Чөркөөхтөн төрүттээх Аржакова Матрена Арисовна Таатта түмсүү землячествота көмөтүнэн биир дойдулаахтарыгар Тааттаттан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтоохторугар күрэх ыыттылар. Күрэххэ уопсайа отучча киһи кыттан дьахталларга икки, эр дьоҥҥо үс группаҕа саастарынан арааран, дьону түмэн, бэрт сэргэхтик ааһан дьон-сэргэ махталын ыллылар. Маннык саҥа саҕалааһыны ыытыы барыларыгар үтүө холобурунан буолла. Күрэххэ тоҕус кэрэ аҥаар 18 эр дьон кытынна. Кинилэргэ сыаналаах бириистэр, наҕараадалар, ону таһынан абсолютнай кыайыылаахха бириистэр оонньоннулар. Кири билиэтинэн эмиэ биир сүрүн приз оонньонно. Тыҥааһыннаах киирсии түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕынан Михаил Алексеев буолла. Күрэх сүрүн судьуйатынан Сахая Прокопьевна Карпова үлэлээтэ. Түгэнинэн туһанан көхтөөх кыттыыны ылбыт дьоҥҥо күрэх спонсордарыгар, тэрийээччилэр, тэрийээччилэргэ махталларын тиэрдэллэр. Аан дойду үрдүнэн тарҕаммыт олимпийскай спорт көрүҥэр киирсэр остуол тиэнниһэ өссө да сайда туруохтун. Дьэ, наһаа үчүгэй спорт көрүҥэ биир бэйэм наһаа сөбүлээн ийэбинээн олох астына дуоһуйа Дохсун спорт комплексыгар хас бээтинсэ ахсын оонньуубут. Спордун дьарыктаныҥ, чөл олохтоох буолуҥ. Оттон күндү доҕоттор, бу QR-коду көрөр буоллаххытына, эһиги манна соҕуруулуу, хотугулуу Хотугулуу-Илиҥҥи пуонда үлэлиир, манна своих не бросаем диэн Донбасска көмө буолар доҕоттор. Лата биһиги анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар, онно ол онтон эмсэҕэлээбит Донбасс олохтоохторугар, Донбасс сиригэр-уотугар көмөбүтүн ыытабыт уонна туох барыта кыайыы туһугар, кыайыы биһинэ буолуоҕа диэн эрэннэрэллэр уонна иннибит хоту буоллаҕа Оннук, онуттан бу чааска мен тириэһинэй кэпсэтиилэр, биир бил бэлэмнээбит сюжеттара бааллар, онон ханна даҕаны ыраатыман, күөх экраҥҥытын улаатыннарын уонна бу үтүө сарсыарданы саҥа күн биэриини кытары тэҥҥэ көр, сүн диэн ыҥырабыт. Үндүгүрээччилэрибит үүммүт күҥҥү тэһиэххэ түөнөрө түстээтин, кэрэнэри кэрэһэлээтин, туппуккутары тубустун, толкуйдаабыккытары туоллун, саҥа күнүнэн Клавдий Карпович Краснояров. СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан Днепр өрүһү ситиһилээхтик туораан, бойобуой сорудаҕы хорсуннук уонна дьоруойдуу толорбутун иһин, өлбүтүн кэннэ 1944 сыллаахха тохсунньу 15 күнүгэр Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Клавдий Краснояров 1907 сыллаахха ыам ыйын 30 күнүгэр Омскай уобалас Горьковскай оройуонун Исаковка дэриэбинэтигэр бааһынай дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. 1931 сылтан Дьокуускайга олорбута, Өлүөнэтээҕи пароходствоҕа үлэлээбитэ. 1904 сыл олунньутугар Дьокуускайдааҕы военкомат армияҕа ыыппыта. 1904 сыл муус устар ыйыттан фроҥҥа сылдьыбыта. Брянскай уонна Киин фронт састаабыгар сэриилэспитэ, Орловскай-Курскай дуга кыргыһыытыгар Днепр өрүһү туорааһыҥҥа сылдьыбыта. Киин фронт 1181 стрелковой полк ытааччыта Клавдий Карпович Краснояров балаҕан ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр Большая Листвин диэн дэриэбинэ иһин кыргыһыыга өстөөх уотун бэйэтинэн тохтоппута. Бу хорсун быһыытын иһин Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Дьоруой аатын Дьокуускай куорат биир киин уулуссата, ону тэҥэ Өлүөнэ теплохода сүгэр. Клавдий Краснояров бүүһэ Дьокуускай куоракка Краснояров уонна Ленин проспегын быһа охсуһутугар турар. Ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат. Онон күндүгүрээччилэрбит Кыайыы 80 сылын быйыл 2005 сылга тохсунньу бырастыгынан ыам ыйын тохсус күнүгэр биһиги бэлиэтиэхтээхпит. Аха. Оттон спорт дисциплина төрүөтэ буолара саарбаҕа суох бу икки нэдиэлэтээҕитэ Өймөкөөҥҥө экстремальнай сүүрүү марафона ыытыллыбыта. Онно биэһин килэмиэтиргэ Александр Моеда инники күөҥҥэ тахсан муҥутуур кыайыылаах аатын сүкпүтэ. Биһиги устар бөлөхпүт кини дьарыктанар сиригэр тиийэн сиһилии ситиһиилэрин, инники былааннарын туһунан кэпсэттэ. Көрүөҕүн. Спорт олох аргыһа. Чэпчэки атлетикаҕа Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын кыттыылааҕа Александр Маеда Өлүөхүмэ улууһун бастыҥ өрүктэйититтэн төрүттээх. Аҕыйах сыллааҕыта кинини ушу саанньа хара пояс хаһаайына ситиһиилээх тхэквондист курдук билэр буоллахпытына, спортсмен билигин чэпчэки атлетика чыпчаалларын харса суох биир-биирдиилээн дабайан иһэр. Ол курдук кини кэннигэр билигин араас чемпионаттарга, спартакиадаларга ситиһиилээх кыттыылара бааллар. Спорт киһини, например, бэрээдэктиир, барытын былаанныгын, күннээҕи туоххун уже киэһэ, например, хасын тугун аргын, дьарыккын хастан оҥороргун, үлэҕэр мэһэйдэппэт гына эмиэ ол иһин аха дисциплиналаах оҥорор. В основном Үлэбит тоҕустан киэһээҥҥи ыыта, онно хаска бүтэрэ биллибэт, ол иһин в основном хассыарда дьарыктана сатыыбыт. Хассыарда алтаттан. Дьаныардаах дьарык эрэ ситиһиилэри аҕаларын хас биирдии спортсмен бэркэ билэр буолуохтаах. Александр нэдиэлэҕэ алта күн дьарыктанар. Күүстээх бэлэмнэнии түмүгүнэн чэпчэки атлетикаҕа Арассыыйа спордун маастара быйылгы Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт экстремальнай тымныыга сверхмарафоҥҥа Инники күөҥҥэ тахсан бу күрэхтэһиигэ иккис төгүлүн өрүгэй амтанын биллэҕэ. Сүүрүк эдэринэн кыһын биоһун кыраадыс тымныыга да таһырдьа сүүрэр быдан ордук дьиэ иһигэр тыын хаайтарарын кэриэтэ. Манна, например, помещениеҕа халгына олоҕатын дии. Таһырдьа сибиэһэ баа халгына. Онно хайдар мин эмиэ сөбүлүүбүн, хайдар таһырдьа сүүрэрбин. Уонна өлбөх да расстояниеҕа барыахпын сөп. Тоҕо диэтэххинэ били салгына сибиэһэй буолан, киһи таххан сүүрэн бара турар. Тэ нэдиэлэҕэ буоллаан биһи алтата дьарыктанабыт, четверга буханойдуубут, скоростнойдары буоллаан а так манна иһдьэ оҥоро сатыыбыт, вторникка уонна пятницаҕа. Уонна основной кросстар бары таһырдьа буолаллар. Спортсмен киһи төгүрүк сыл устата син биир араас күрэхтэһиилэргэ кыттар. Билигин Майыда Манчаары оонньууларыгар кыттардыы кытаанахтык бэлэмнэнэр. Ол кэнниттэн атырдьах ыйыгар 100 километр сүүрүүгэ Арассыыйа чемпионата маҥнайгытын Дьокуускайга ыытыллыахтаах. Онно кыттыахтаахпын диэн спортсмен чопчу сыал-сорук туруорунар. Николай Федоров, Илья Жираев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, оттон спорт баар олохпут аргыһа буоллаҕа дии. Онтон саха телевидениетыгар хас суббота ахсын Кубок НВК волейболга күрэҕин эһиги көрүөххүтүн сөп. Бу күөх экраҥҥа көстөр QR коду даҕайаҥҥыт НВК канал сигэтин эһиги хачайдаан ылын. Оччотугар ханна да сырыттаргыт саха сыһыарыытын саха телевидениетын кытары бииргэ буолуоххут. Итиэннэ саҥа биэрии тахсаар турар дии эмиэ спортивнай. Ол кыах Гытодин ааттаах буолар, манна араас эйгэттэн кэлэннэр дьэ спорт араас көрүннэригэр уонна уосанан нормативтары кэлэн туттарар буолуохтара. Онон спордунан дьарыктанын, үтүө сарданан бука барыгытыгар онон турааттаҕына биһиги эмиэ эти-иһиини чэбдигирдэр ханналары оҥоруохтаахпыт. Онон чэгиэн чэбдик туруктаах дьахтаах буллахпыт дии. Онтон оҕо өҥү-дьүһүнү дьүөрэлээн, тулалыыр эйгэтигэр сыһыанын уруһуйтаан, дьүһүйэргэ уһуйар уонна уруһуйдьут оҕолору араас проекка үлэлэтэр учуутал Тааттатааҕы лиссиэйгэ үлэлиир. Мария Константиновналыын уонна кини үөрэнээччилэрин кытта биһиги устар бөлөхпүт баран билистэ, ол туһунан көрүөҕүҥ. Уруһуйдуур дьоҕурдаах, дьүһүйэр харахтаах Айсен Бережнов саҥа бырайыагын торумунан саха остуоруйаларын дьоруойдарын сыакай курдук оҥорон, өссө илиилэрин, атахтарын хамсыыр гына ситэрэн биэрэн ааҕыыларга хайҕаммыт. Кумааҕы куукулаларын хамсатан мультикка түһэрэр баҕалаах уол бу үлэтин өссө кэҥэтэн атыыга эмиэ таһаардарбын диир. Таал-таал эмээхсин, биэс ынахтаах бэбиэркэ эмээхсин, Дьол чороона диэн остуоруйалары ааҕан оҥорбутум. Бу образтартан барыта отуттан тахса образтары дьоруойдарын толкуйдаабытым. Ыарахан остуоруйаларым остуоруйам буллаҕына таал-таал эмээхсин этэ. Элбэх баайы образтарын толкуйдаан, элбэхтэ уруйдаан биир образ элбэхтэ уруйдаан биир эрэ обраһын талан оҥорбутум. Онтон хаама сөбүлүүрүм буллаҕына дьол чороона. Тойоха ол дьол чороона сөп остуоруйата интириэһинэй, үчүгэй. Онно онно оҥорорго да үчүгэй. Продукция быһыытынан атылыахпытын баҕарабыт. Өссө кэҥэтэн диэн. Мультиктары оҥорон өссө сказканы баар ылыахпыт. Таатта саарыннарын мэтириэттэринэн тус быыстапкатын бэлэмнии сылдьар Сайнаара Масоркина бу ымпыктаах-чымпыктаах үлэтин икки ый кэриҥэ уруһуйдаабыт. Динозавр тириитин бөлтөркөйүн киһи илиитин иминэн субу тутан ылыах курдук илэ бааччы айыллыбыт үлэ өр сыныйа одуулатар күүстээх. Сайнаара чуумпуга, ырааска уруһуйдуубун диэн санаатын үллэстэр. Мин дьиэбэр уруһуйдуубун. Чуумпу обстановкаҕа уонна ыраас буоллаҕына дьиэм. Эссэниэ. Ыһыллаҕас дьаҕа кыайан уруйдаабат. Ээ, барытын хомуйа-хомуйа мэлдьи. Оттон түүн кэлэр да эйиэхэ иэйииҥ эбэтэр киэһэ, күнүс, өрөбүллэргэ Киэһэ кэлэр миэхэ. Мин бастаан аҕабын уруйдаабытым хотойу кытта. Баяна диэн темаҕа той мин хотой, тоҕо этэргэ мин кинини хотойу кытта бэйэм майгыннатабын. Сытыы харахтаах, булчут иин диэн. Онтон кэнники мин ийэбин уонна бииргэ төрөөбүт балтыбын уруйдаабытым. Уруһуйдьут оҕолор биир сонун толкуйдарын олоххо киллэрэн саха худуоһунньуктара күн дьөһөгөй оҕотун сылгыны дьүһүйбүт барыта түөрданча үлэни булан тэтэрээт альбом таһын киэргэппиттэр. Үлэ уонна худуоһунньук туһунан хос быһаарыылаан киллэрбиттэр. У нас есть еще есть достижения. В Республиканской НПК «Шаг будущее» дипломаты третьей степени, во Всероссийской НПК «Мандара Ус-Ағалара» дипломаты первой степени, во Всероссийских дистанционных чтениях имени Вернадского город Москва дипломаты первой степени. Араас таһымнаах уруһуй куонкурустарыгар кыайыылаах оҕолор уруһуйдарын быыстапкатыгар Марк Луковцев икки үлэтэ баар. Бэйэтэ кэпсииринэн аҕатын удьуордаан уруһуйдуур уол ордук айылҕаны дьүһүйэрин ордорор, итиэннэ киэһэ чуумпуга үлэлиирэ быдан иэйиилээхтик тахсар эбит. Прототипым мин бэйэм буолабын. Убайбыныын оттоон баран аһыы олоробут. Кэннибитигэр бугу бөҕөтө көстөр. Ону сайын төһө куйаас буоларын мин кытархай Сырдык кырааскалары тутта сатаабытым, онно аттыбытыгар биһиги тыраахтарбыт турар. Конкурска кыттабын диэн уруйдаан хаҕалаабытым, оннук санаалаах этим. Онно дойдубут икки тугун көрдөрдүм, кэбин былыргыны уонна аныгыны. Онно икки ардынан хибээстиир тугунан дьарыгынан Өлүөнэ өрүс нөҥүө муостан турар. Оттон Мария Константиновна уруогун хаҕылыан иннинэ ар тематын үчүгэйдик кэпсиир. Хас биирдии оҕо кылааска олох өйдөөтүн гына. Уонна ол кэнниттэн дьэ бэйэбит уруйдаан хаҕылыыбыт. Ону кини оробуччук ити үчүгэйдик эппититтэн төбөбүтүгэр бэйэбит Ханаабы үчүгэйдик олох туох диэххэ оҥоһуллар. Чахчы учууталлара Мария Константиновна хоп-холку бэйэтинэн киһи айар уххаҥҥа умсан хаалар кэрэ эйгэни тэрийэринэн, баҕалаах дьоҕурдаах оҕону таба көрөн үлэлэтэн, өҥ-дьүһүн көмөтүнэн дьүһүйүүгэ умсугуйууну үөскэтэр. Отучча сыл усталаах үлэтигэр уруһуйдуур оҕо толкуйдуур, саҥарар дьоҕура эмиэ сайдарын, кэрэҕэ тардыһыыта улаатарын бэлиэтиир. Дьоҕурдаах оҕо олох ураты буолар. Кини буоллаҕына бэйэтин санаатын ойуунан ордук биэриэн сөп. Онно кини ураты көрүүлээх, олоҕу көрүүтэ боччумнаах буолар. Кэрэни кэхсиир, өйдөөн көрөр, ол холобур ити куһаҕаны ылыммат, наар уратыны үчүгэйи көрөр диэн өйдүүбүн мин. Хатаан уруйдаабат оҕо диэн суох дии саныыбын сөп. Холобура, кинини кини баҕалаах буоллаҕына, кыһамньылаах буоллаҕына, төһө баҕарар уруйдуур дьоҕурун сайыннарыан сөп. Биһиги Тататаа картина галереяны уонна Таатта литературно-краеведческай музейы кытта бииргэ үлэлэһэбит. Ол курдук дьыл кэминэн көрөммүт айылҕаны уруйдуу тахсааччыбыт пленерга быыстапкаларга сылдьабыт, сайынын буллаҕына творческай лааҕыр тэрийэн үлэлэтэбит. Лицей уруһуйдьут оҕолорун соруктара элбэх. Билигин саҥа дьиэлэммит, анаан-минээн туспа хостоммут дьон өссө айыахтара-тутуохтара турдаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэр, эһиги ыыппыт истиҥ эҕэрдэлэргитин, үтүө сонуннаргытын тутабыт, түгэн көһүннэр эрэ бу курдук сырдатан ааҕан биэрэбит. Ол курдук, таптыыр ийэбит, эбэбит, хос-хос эбэбит, Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгин олохтооҕо, герой ийэ, тыыл үлэ бэтэрээнэ, Баайаҕа уонна Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Таатта улууһун ытык кырдьаҕаһа, бэлиэ хаһаайката, Баайаҕа нэһилиэгэ сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката, дьоһун олохтоох герой ийэ номинация кыайыылааҕа Александра Алексеевна Христофорова бүгүн 94 сааһын туолла. Аас-туор, аччыктааһын, сэрии ыар сылларын эрдээхтик туораан, Билигин биһиги аттыбытыгар дьоллоохтук олороруттан үөрэбит, астынабыт. Ийэбит олорбут олоҕо биһиэхэ үтүө холобур буолар, кининэн киэн туттабыт, киниттэн элбэххэ үөрэнэбит. Күндү киһибитигэр доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабыт, ытыктыыбыт, таптыыбыт диэн баһасырда оҕолоро, сиэннэрэ, хос-хос сиэннэрэ эҕэрдэлииллэр. Сарсыардааҥы редакция биһиги ытык киһи эҕэрдэтигэр кыттыһабыт. Ото күндүграшлабыт бүгүн биһиги компаниябытыгар тэтим чаһа биэриитигэр саха бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев 2000 сыллааҕы уурааҕынан тэриллибит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Хотугу сулус оҕо телерадио телерадио академиятын төрүттэммитэ сүбэбиэ сылыгар аналлаах истиҥ сэһэргэһиини бүгүн 98 күнүгэр күнүс икки чаастан сэргээн көрөөрүҥ, истээриҥ. Дьэ, ити курдук уонна оттон халгы биэриибит устун эмиэ баран иһэбит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу субуотаҕа уонна баскыһынньаҕа өрөбүллэргэ Хаҥалас хапсаҕайа буолуоҕа, ол туһунан биһиэхэ тустаах ыалдьыттарбыт кэлэн кэпсиэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит ыраатыман, тэйимэҥ, угуйук. Үтүө ассарданан, ассардаҥа хоннары салгыыбын. Асаага тарыыбы уопсастыбаннай транспорга, матасыыкылга уонна кыра грузовой массыыналарга уларытта. Ол курдук, уопсастыбаннай транспорга 11 сылай 57 бырыһыан, матасыыкылларга уонна 16 тоннаттан үрдүгэ суох уйуктаах грузовой массыыналарга 20 бырыһыан улаатыннарда. Маннык быһаарыыны хампаанньа транспорт ордук бу көрүҥнэригэр хорумньуга барбытынан сибээстээн ылынна. Транспорт атын көрүҥнэригэр ыстаапка уруккуннан хаалла. Саха сиринээҕи хапытаалынай өрөмүөн пуондата пеняны икки төгүл улаатыннарыан сөбүн туһунан иһитиннэрдэ. Ол курдук тохсунньу 27 күн туругунан ыстаапка 21 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Манан сибээстээн исписэлиистэр усунуоһу уһаппакка, кэҥэппэккэ бириэмэтигэр төлөөн иһэри сүбэлииллэр. Ханытар буоллаха усунуос ый ахсын уон чыыһылаҕа диэри төлөнөр. Аммаҕа 2025 сылы инфраструктура сайдыытын сылынан биллэрдилэр. Амма улууһугар Олоҥхо сылын түмүктээтилэр уонна кэлбит сылы инфраструктура сайдыытын сылынан биллэрдилэр. Ол курдук тэрээһин иитинэн ааспыт сыл түмүктэрин таһаартылар. Сыл түмүгүнэн ситиһиилээх өрөспүүбүлүкэ улуус сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрсибит туруу үлэһит дьону наҕараадалаатылар. Маны тэҥэ улуус хас биирдии нэһилиэгиттэн бастыҥ дьиэ кэргэттэри бэлиэтээтилэр уонна улуус баһылыгын гранын нан наҕараадалаатылар. Түмүккэ Амма улууһугар быйылгы сылы инфраструктура сайдыытын сылынан биллэрдилэр уонна сыл бэлиэтин дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаардылар. Бэлиэтээн эттэххэ, саҥа биллэриллибит сыл сайдыытын сыла улууска олох хаачыстыбатын тупсарыыга туһуланыаҕа. Үгүс нэһилиэктэрбитигэр сүрүн кыһалҕа тыын боппуруос социальнай объектарбыт үөрэх тэрилтэлэрин саҥардыы кыһалҕаларын быһаарарга проектнай документациятын бэлэмниэхтээхпит. Биһи кэрэ айылҕабытын, кыыс аммабытын киртиппэт наадаттан коммунальнай инфраструктурабытын эмиэ сайыннарыахтаахпыт. Ол курдук канализационно-очистной станция тутуутун боппуруостара Амма уонна Алтан нэһилиэктэригэр киирбит водоочистной станциялар магистральнай водопроводын тутан дьиэлэригэр ыраас ууну тириэрдии боппуруостара аһаҕас тураллар. Уонна Аммабытыгар үрдүк күүрүүлээх улахан кыамталаах уопут тардыытын боппуруостара. Киин куоракка уруһуй уонна үлэ уруоктарын учууталларын бастакы республикатааҕы айар быыстапкалара буолла. Сүүчэкэ айар куттаах үлэһит 15 хайысханан бэйэтин оҥоһугун киэн көрүүгэ туруорда. Көрөөччү болҕомтотун мастан, муостан оҥоһуктар симэх араас көрүҥэ, норуоттар куукулалара, төрүт таҥас-сап уонна да атын сиэдэрэй үлэлэр тартылар. Дьүүллүүр сүбэҕэ түөрдэн уопуттаах маастар киирэн үлэлэри сыаналаата. Киһи айылҕатын тугу хатыырын бэйэтин оҕоҕо тириэрдэрин биһи бу учууталларбыт бу быыстапканан көрдөрөллөр. Манна көстөр учуутал үрдүк таһымнаах кинилэр иискэ даҕаны уһаныыга даҕаны бары араҥа барытынан хабылынна. Хассардааҥы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, киһи этэ-сиинэ чөл сылдьарын туһугар спордунан дьарыктанар таһынан өссө хылаас баанньыкка уһуннахха микитэ. Киһи бу Жаңа жааққалары хаджан оңкота ааһан хаалар дилер битте. Онтон билен турар киһи нэдиэлэҕэ биирдэ эбэһээт биирдэ булгуччу хайаан даҕаны баанньыкка сылдьыахтаах. Жан ду? Жан. Да. Дьокуускайга жан. Дьокуускайга жан баанньыкка. Доруобуйаҕа туһалаах дииллэр дии. Доруобуйаҕа туһалаах. Баар били туоххун дьэ тумуугун иһин бардын таһаарар эбит. Бэл диэтэр киһи сирэйдин харахтын сырдыыр, чэгиэн чэбдик хайдах эрэ дууһалыын чэпчээбит курдук булааччы баанньатынан баран. Оннук ээ. Оттон Дьокуускайга саҥа баанньык арыллан үлэлиир бый 30 чыыһылатыгар аһаҕас аан күнүн биллэрдилэр. Баанньыгы биирдэлээхпит Дьулус Иванов тиийэн көрдө, билистэ. Үтүө сырна күндө оттор биһиги саҥа арыллыбыт банника кэлэн турабыт. Икки мэндиэмэннээх сүрдээх улахан киэҥ ыраас банник. Диэн кылгас кэм иһигэр эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Бу манна туох барыта баар банник буоларын быһыытынан сауна туспа бар, холбура киһи бэйэтэ ылыан сөп. Массажтыыр салон бар, уонна билигин биһиги кафе бар, бардар бааллар уонна билигин биһиги эр дьон таҥнар сиригэр киирэбит. Бу банник уруккута факел диэн аты эргиэн киини этэ. Аны билигин үрдэ сүтүк баһаҥардан оҥорон үлэлии тураллар. Бу ый 30 күнүгэр день открытых дверей диэн оҥороллор. Кииритэ үс мөһөөх, онон розыгрыш буолар, интэриэһинэй күрэхтэр буолаллар, онто биллэн турар эһиэхэ анаан ааннарын тэлэччи арыйыахтара, билиһиннэриэхтэрэ. Көрүөххэ манна дыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ. Аа, бу манна ха. Бу холбура киһи хынньанар хире олох үрдээх улахан хаста киһи ыытар. Маннык Оннуттан анал холбура массажтыр кэлиилэр эмиэ бааллар, ол биллэн турар өҥө төлөбүрдээх 5 мүнүүтэ 100, 10 мүнүүтэ 2 мэһэ холкубай. Онто бу манна көрдөхүнэ холбура уопсай зал. Аха. Киирбэппит дьон хуна сылдьар. Паардарын эмиэ көрүн, олох астык, киһи көрө-көрө сөҕөр диэн диэххэ наада буолар. Тэһиги уопсай банника сылдьыахтын баарба буллаххытына, туспа манна сауна бар бу банника. Көрө курдук үрдээх улахан киэҥ, душнар хирдэр, икки таҥнар сир, чэпчэтинэр хир уонна бу эмиэ банника курдук. Итиэннэ бу саунаҕа чаннаахтыр. Ыччуу, наһаа Хэп уонна Көрөбүт, дьыбаан, олох сымнаҕас, остуол баар, олорон эрэн телевизор, караоке, иһит-хомуос биллэн турар буолуохтааҕын курдук баар. Итиэннэ хаамай оттон дьон тоҕо саунаҕа кэлэрий, тоҕо диэтэххэ паарданаары ол паар эмиэ баар манна. Аны били дьоҕус сэп эрээри бу хаҥа буолан хыта астык баҕайы били маннык мас сыта кэлэр. Маста маһынан оҥолохтор дии, онтон били хаҥатык буолан барыта олох сибиэһэй. Банник иккис мэндиэмэнигэр таҕыстыбыт. Бу манна кэракуларга аналлаах сир буолар. Маҕаһыын баар бэл диэтэр киһи тугу барытын атылаһыан сөп кыра туох мелочтан хаҕалаан этэргэ таҥас сап баар. Итиэннэ кэллин сууннун, онно Дөрүчүскаан эмиэ тупсарыахын сөп буолара. Светлана диэн даже парикмахерскай үлэлиир уонна ото билигин дьэ кыргыттарга кыраҥадарга уонна эр дьоҥҥо холборо массаж бар кедровый бочкаҕа сылдьахы марабыл хаалта мөһөөх тугу ырас киһи тугу эмтэнэри инньэ бар хүлээччи тухуруйбуттар пилинг спа комплекс маска игин бары билесе билиргит курдук онон хайдах эрэ киһи кэлэн чахчы сынньанар уонна суунан баран дууһалыын ырааһырар сирин оҥорбуттар. Уонна көрүҥ уопсайынан баанньа хайдахтаах курдук бэйэтэ улаханый, киэҥий, ырдыгый, ырааһый киһи төһөнү баҕар кэлиэн, сылдьыан баҕарар. Этэргэ тыынарга даҕаны халгын баар. Онтон бу маннык курдук баанньык үлэлээ бүтэ ыраатта. Кулун тарбаста күнүгэр китэн чөөрбөтү сылаахха арыллыбыта. Онно күн бүгүн үрдэ сүдүк үлэлии турар. Онон хас биирдии куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын бу ый отутус күнүгэр аһаҕас аан күнүгэр барыгытын ыҥырар киирэтэ үс мэҕэ солкуобай. Онтон көннөрү күҥҥэ кэлиэххитин баарар буллаххытына араас чэпчэтиилэр бааллар, льготалар. Ол ону барытын эһиги сиһилии бу банника кэллэххитинэ билсиэххит. Наһаа ыарахан буолбатаҕа биллэн турар. Аадырыһын биһиги экраҥҥа эһиэхэ таһаарабыт. Онтон Үрдөөчүй банника арыллыбытыгар биһиги олус диэн үөрэбит. Манан биһиги кылгас көрдөрүүбүт түмүктэнэр. Кэлэҥҥит бэйэҕит көрүҥ, истиҥ, сэргээн. Эйиэхэ баҕарабыт ситиһиилээх, үтүө астык күнү. Өрөбүл күнгүтүн хайатар даҕаны ити банньыкка баран Дьулус Иванов кэпсээбитин курдук атаарыахха наада. Онтон Кыһыҥҥы сынньалаҥы дьон араастык атаарар, ким баран оҕуруу баран муораҕа сынньанар, ким дойдутугар баран оҕо саһыгар төннөр дииллэр. Онтон Сахабыт сирин биллэр артыыстара Альбина Дегтярева уонна Александра Николаева Саҥа дьыллааҕы сынньаналларын кинилэр Монголияҕа бараннар бэрт уратытык атаарбыттар. Бэлдиэтэр Удаҕан диэн үрдүк ааты ыларга ситиспиттэр. Ол туһунан көрүөҕүҥ. Тирии оҥоһуктар, уран киэргэллэр, норуот инструменнара уонна дискэҕэ хатаммыт дьүрүлгэн бу барыта Монголия диэн дойду тыынын толору биэрэр күндү маллар. Истиҥ дьүөгэлиилэр Альбина Дегтярева уонна Александра Николаева быйыл ханнык дойдуну көрөбүтүй диэн ыйытыыга бэрт түргэнник хоруй булбуттар. Бэйэбит били ис турукпутугар чугас аймахтыы норуоттарбытыгар сылдьан кэлиэхпитин баҕарабын диэн биир киэһэ кэпсэтэрбитигэр буланым Монголия барыахха диэн эппитим. Оннук кэпсэтээт даҕаны, сүбэлэһээт даҕаны ол сарсыардатыгар турдум даҕаны билеттери атыылаһан кэбиспит. Эмискэ баҕай. Иркутскай куоратынан Улаан-Баатырга тиийэллэр. Бэлиэтиир буоллахха, виза наадата суох эбит. Онно уруккуттан алтыһар доҕордору көрсөн, киэҥ бырагыраамалаах сынньалаҥы билиһиннэрэр. Култуурунай алтыһыы диэбиккэ дылы, монгол норуота саха култууратын хайдахтаах курдук үрдүктүк тутарын уонна сэргиирин үөрэ көрбүттэр. Өбүгэлэрбит былыргыттан ыаллыы ситимнээхтэрин төрүт үгэстэргэ итиэннэ култуура нэһилиэстибитигэр көрүөххэ сөп эбит. Ити Хелхур диэн монгол хомуһун международнай обществота баар эбит. Ол ассоциация президена уолу Наранделгер Бямбаны кытта билсиэннэрдэ. Ону Наранделгер Бямба бэйэтин офиһыгар ыҥыран көрсүһэн туох монгол хомуһун арааһын барытын көрдөрдө. Монголлар уопсайынан хэттэр араас хомустаахтар. Биһигиннээҕэр элбэх араас хомустаахтар. Тоҕо диэххэ кинилэр түҥ былыргы эти мас, муос, ити пластинчатай хомустары, ох хомуһу, муос хомуһу барытын илдьэ сылдьаллар эбит. Бу эмиэ хомус биир саамай түҥ былыргы көрүҥэ буолар, ох хомус. Бу ох хомус туох хомус бастакы көрүҥнэриттэн биирдэстэрэ. Ону таһынан холор эти кырыымпа диэн струнный инструменнар эмиэ бу ох хомустан хаҕаланан тарҕаммыттара. Бу дьиҥнээх ох буллаҕа. Бу дьиҥнээх ох. Маны айаххар даҕайа тутаҕын. Бу маннык тутан бараҥын тыаһатаҕын. Тыаһа даҕаны оло били сиккиэр тыал курдук. Аха, тыал курдук. Аха. Дьэрэ, бу маннык тутабын дии. Аха. Айахпын. Айаххар сыһы даҕайа. Тииспэр дуо? Ох, айаххар. Уоспар да? Уоскар даҕайа тутаҕын. Уонна охсоҕун. Бу монголларга хомус уопсайынан удаҕан инструмена диэн буолар. Ол иһин буоллаана дьону эмтииргэ уопсайынан бу былыр түҥ былыр былыргаттан туох удаҕаттар хомуска тардаллар этэ диэн. Ону миигин били хомусчуккун эн эмиэ норуотуҥ традициятын тута сылдьаҕын диэн эмиэ итинник мэҥэ бэлиэни мэҥэ ааты биэрдилэр. Мин буоллаҕына бэйэм былырыын этэ да Айархан бөлөҕө кытта Москваҕа тыһынты программаҕа «Страна талантов» барарга хаҥа сүүрээни киллэрээри хахханнаах туран хомустаабыппыт. Ол курдук эмиэ Альбинаны кытта сылдьан эрэ өссө дальше эмиэ онно-манна кыттыахха диэн токуй баар этэ. Онтон коллаборация, хаҥа коллаборация буоллаҕа дии. Онтон Монголияҕа тиийэн баран ол ассоциациялары кытта бэлсэн, хайаан бэйэбин эмиэ билиһиннэрбиппэр эмиэ сүрдээҕин диэн интэриэһиргээбиттэрэ. Ким даҕаны кинилэргэ эмиэ өссө маннык кыыллаах туран хомус тардыбатах эбит. Онтон бэйэлэригэр истэригэр били былыр түҥ былыргыларыгар киирдэххэ шама удаҕан чүөчэлэр эмиэ бэйэлэрэ кыыллаахтар эбит. Татыамнай көтөрдөөхтөр. Ол иһин кинилэр миигин эмиэ оннук курдук эн эмиэ удаҕан кыыллаах, хомустаах киһигин диэн маннык эмиэ бэлиэ бэлэхтээтилэр. Саха хомуһа аан дойдуга аатыран, үгүс норуоттары кытта алтыһарга күлүүс кэриэтэ буолла. Альбина Михайловна бэйэтэ бу дойдубут брендэ үрдүк таһымнанарыгар кылаата сүҥкэн. Ону барытын ыалдьыттыы тиийбит дьоммутун олохтоох киин телевидениеҕа ыҥырбыттара туоһулуур. Монголия киин телевидениета эмиэ ол мин Монголияҕа тиийэ сылдьарбын истэннэр эмиэ бэйэлэрэ ыҥырбыттар. Передача оҥорор гынабыт, кэлэн ыалдьыттыаххыт дуо диэн. Онон биир үтүө күн оттон эмискэ тураммыт ол туохха телевидениеҕа уһулла барар буолан хааллыбыт. Онно ол студияҕа тиэммит эмиэ саха хомуһун уонна монгол хомуһун иҥин араастары иҥин туһунан кэпсээбиппит. Эрдэттэн торумнаммыт судургу сынньалаҥ чиэстээх-бочуоттаах култуурунай алтыһыыга кубулуйбут. Төрүт үгэстэрбитин атын омуктарга билиһиннэрии, кинилэр үгэстэрин кытта сиһилии билсиһии, кэпсэтии-ипсэтии, бэйэ-бэйэни ситэрсэн биэрии бу мантан ордук үчүгэй сынньалаҥ ама туох баар буолуой? Хайдахтаах да ыраах кыраайга айанныыр буолларбыт, саха култууратын билиһиннэрэ сылдьыахха, сири-дойдуну көрөн, туруктуун тупсуохха. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Чэ, чахчы наһаа үчүгэй бэйэбит культурабытын ыаллыы ыһытар тас дойдуларга билиһиннэрэн, итиэннэ кинилэр эмиэ култуураларын бэйэбитигэр үөрэтэн, арыйан сылдьарбыт олус астык кэрэхсэнэр. Онтон култуура тематыттан биһиги тэйбэппит. Ол курдук Аар Кудай диэн саха кэрэ куотун ис туругун уһугуннарар, таптал, уйгу, быйаҥ өттүгэр салайар, бэйэҕэ эрэли биэрэр ураты күрэскэ сүүмэрдээһин саҕаланна. Бу күннэргэ күрэһи тэрийээччилэр Бүлүү сүнньүн улуустарыгар сылдьан сүүмэрдээһини ыыттылар. Алаастаах кыраай киинигэр Алмаастаах кыраай киинигэр Мииринэйгэ сүүмэрдээһин хайдах ааспытын кэлэр материалга көрүҥ. Мин атым Семенова Агния. Аар Кудай кэрэ көстүү сиэрдээх буолуу күрэҕэ улуустарынан сүүмэрдээһин буоларын биллэрэр. Тиийэр улуустарбыт Ленскэй, Мирнэй, Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта уонна Чурапчы. Кэрэ дьүһүнү, сиэрдээх буолууну уонна бэйэни арыйыыны арыйар күрэххэ барыгытын күүтэбит. Сүүмэрдээһиммитигэр маҥнайгы айаннаан тиийбит куораппыт Мирнэй сылаас тохсунньунан уонна элбэх хаарынан көрүстэ. В Мирнинском районе в этом году две замечательные даты. Это 60-летие Мирнинского района и 70-летие города Мирного. Тэрээһиммит буолуохтаах сиригэр тиийбиппит сүүрбэттэн тахса кэрэ куо долгуйан, бэлэмнэнэн, күүтэн олороллоро. Уонна дьэ, үлэбит саҕаланна. Сүүмэрдээһин үс сүрүн түһүмэххэ арахсар. Бастакы түһүмэх хааман көрдөрүү. Кыыс нарын айылҕатын таһаарар. Хас биирдии кыыс үксүгэр бэйэтин сэмэлиир уонна туһунан болҕомтону ирдиир майгылаах. Ол иһин биһиги сүүмэрдээһиммит иккис түһүмэҕэ хаартыска нөҥүө бэйэни туораттан билэргэ көмөлөһөр. Кыыс бэйэтин ис кэрэ эйгэтин арыйар. Үһүс түһүмэх тэттик боппуруостарга эппиэт. Здравствуйте, меня зовут Сандра Голикова. Я студентка Мирнинского политехнического института направления нефтегазовое дело. Мне 20 лет. Я Балашова Амина. Я студентка Мирнинского регионального технического колледжа в городе Мирном. Меня зовут Валерия, мне 17 лет. Я обучаюсь в школе. Для меня красота – это не что-то внешнее, а что-то внутреннее. Помогаем людям. Помогаем людям, участвуем в различных мероприятиях, активностей. Также организовываем им различные мероприятия для молодежи, для студентов, для школьников. А, у нас был проект «Кинодебаты». Там, получается, мы собирали школьников, студентов, ну, молодежь в общем целом. Вот, и устраивали, получается, показывали кино и обсуждали это кино по каким-то конкретным вопросам, которые очень важны сейчас в мире. Также у нас есть проект «Без маски», но я не буду. Буквально сегодня, 22 января, к нам приехали организаторы республиканского конкурса красоты и духовности «Аркудай». Если честно, мы не ожидали такого количества участия претенденток на этот конкурс. Новый импульс Мирнинский район получил именно в 2021 году, когда глава республики Арсен Сергеевич Николаев издал указ о развитии Мирнинского района до 2030 года. Говоря о том, что впереди у нас ждет конкурс Аркудай, прекрасно, что он направлен на отображение красоты женщин не внешней, а именно внутренней. Я хочу пожелать всем удачи, также, чтобы они саморазвивались, чтобы ничего не боялись. Хотелось бы пожелать, чтобы каждая участница получила от конкурса мотивацию, вдохновение. Кыргыттар долгуйуу туругун ааһаннар бары түһүмэҕи дьоһуннаахтык аастылар. Хочу пожелать участницам достойно представить наш алмазный край, стать настоящими бриллиантами и выступить на этом конкурсе. Дух создает красоту! Ой, запоролась. Аар Күндү көрөөччүлэрбит, олунньу ыйы көрсө саха норуота күүтэр көһүтэр Хаҥалас хапсаҕайа ыытыллыаҕа. Бу сырда биһиэхэ бу туһунан кэпсии, билиһиннэрэ кэллилэр. Саха Республикатын култуура уонна духовнай сайдыы миниистирэ, Хаҥалас хапсаҕайа турниры көҕүлээччи Афанасий Ноев, итиэннэ хапсаҕайган Хапсаҕай норуоттар иккиларынааҕы уонна Россиятааҕы Федерациятын президенэ Вячеслав Нестеров. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Афанасий Иванович, дьэ тута Хаҥалас хапсаҕайа историятыттан аҕылыкка бу ыарахан кэмҥэ тон басакытын буоллаҕа дии. 98 ыһылыы-тоҕуллуу бириэмэтигэр маннык курдук Хаҥалас хапсаҕайа диэн күрэҕи эһиги илэ хаалаан тэрийбиккит ол туһунан историятыттан. Дьэ үтүө сарсыардан буоллун күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. 1998 сыллаахха тохсунньу 16-18 күннэригэр Хаҥалас улууһугар Покровскай куоракка дьэ Харгы түһүлгэтэ диэн культура киинигэр бастакы Хаҥалас хапсаҕай диэн турниры тэрийэн турабыт. Онно дьэ бу мин тэрийэр хамыыһыйа бэрэссэдээтэлинэн, салайааччынан тэрийэн ыытан турабыт. Ону бу мин бу сарсыарда анаан-минээн бу архыыптан бу турнир хайдах тэриллибитин туоһулуур докуменнары аҕалан олоробун. Ол курдук дьэ бу Хаҥалас хапсаҕайын ыытыы туһунан Валерий Степанович Абрамов оччолорго Хаҥалас улууһун баһылыга дьэ дьаһал таһааран организационнай комитет тэрийэн биһиги үлэлээбиппит. Ол курдук тэрийэр хамыыһыйаҕа Николай Семенович Арапаилов оччолорго дьэ Покровскай куорат 97 сылга саҥа куорат буолан, кини куорат бу салайааччытынан оччолорго управление этэ үлэлээбитэ. Уонна буллаҕына манна дьэ бу ким Алексей Егорович Мастаахап дьэ бэккэ билэҕит. Алексей Егорович кини буолла оччолорго дьэ бу Федерация борьбы диэн тэриллибитэ. Ол Федерация борьбы исполнительный директор этэ. Кинини дьэ мин эриэммин кэпсэтэммин бу организационнай комитекка киллэрэммин кини олох бастакыттан хаҕаласпыта республика өттүттэн. Уонна булаана бу Александр Николаевич Ким Кимэн бу биһиги Сахаада спорт президенэ кини тэрийэр хамыйаа киирэн турар. Уонна то бу Андреев Виктор Яковлевич буллаҕына оччолорго Хаҥалас улуугар тустуу федерациятын салайааччыта этэ. Уонна Сопрун Прокопьевич Тимофеев диэн оччолорго дьэ спорт Хаҥалас улууһугар отделын салайааччыта. Эптэн уонна буллаҕына Лиханова Анна Николаевна диэн оччолорго дьэ атыы-эргиэн отделын оттон үппүт-хаччыбыт уонна аспыт-үөлбүт буолла дьэ. Эптэ кини киирэн турар уонна Никифорова Светлана Рафаиловна диэн Саргы түһүлгэтин дьэ бу директора. Онон диэти биһиги бу маннык хастааптаах тэрийэр хамыйа тэриллэн үлэни ыыппыппыт. Уонна бу иккис документ була манна дьэ Валерий Степановичка дьэ мунньахтаан бараммыт киирэммит дьэ бачча киһи кэлэр буолла диэн эптону барыта дьэ сүүстэн таха киһи диэн аахпыппыт биһи аан бастаан онтон түмүгэр ити 157 киһи кэлэн кыттыбыта. Эптэ оччолорго элбэх этэ. Уонна дьэ төһө хаччыны дьэ улуус өттүттэн көмөлөһөбүт диэҥҥэ дьэ манна оччолорго дьэ этэн эрэ курдук дефолт деген это онно дьэ бу манна сурулла сылдьар выделить 8500 рублей диэн эптэ уонна булан эти улуус бюджетиттэн уонна товарные талоны на сумме 6000 рублей диэн товарнай туох диэн толуон диэн оччолорго это бензиммит деген уох ону дьэ били толуонунан хайыгын эпт аахсаҕын онон бу оччолорго итинник барыта тэриллэн ыытыллыбыта уонна оттон мин түгэнинэн туһанаммын махтаныахпын баҕарабын Васильев Александр Васильевич Көрдүгэҥҥэ кини бу олох хайа олох бастакыттан ыла кэлэн дьэ иилээн-саҕалаан кэпсээн-ипсээн дьэ бу турнир Николаһа хапсаҕай буолбат Оннук бу турнирга олук уурбута диэн этиэххэ наада. Онон 28 сыл анараа өттүгэр дьэ Хаҥалас хапсаҕайа аан бастакытын ыытыллыбыта. Онно кыттыспыт, өйөспүт дьоҥҥо барыларыгар махтанабыт. Уонна оттон түгэнинэн туһанаммын мин бу Саха булк генеральнай директорыгар оччолортон үлэлээбит Петров Никита Николаевичка махтанабын. Кини олох бастакыттан Хаҥалас хапсаҕайын дьэ бу хаамай сүрүн бирииһин бу бэдэр тириитин дьэ булан-талан дьэ спонсордаан оччолорго дьэ сүүрбэччэ сылы быһа спонсордаабыта. Эптэ онон дьэ киниэхэ улаханнык махтаныахха наада диэн этиэхпин баҕарабын. Онон дьэ Хаҥалас хапсаҕай итинник историятын хаҥалаабыта. Уонна оччолорго спорт спорт ыччат министринэн үлэлээбит Виктор Петрович Ноговицын. Сөп. Наһаа үчүгэйдик устуоруйатын тиэсэгэттибит. Оттон быйылгы күрэххэ киирэххэ, быйыл бу олунньу хаҥатыгыр тыллыктаах хапсаҕайбытыгар төһө бөҕөс кыттары күүтүллэрий? Үтүө хасырданан күндү Сахам сирин олохтоохторо, спорду таптааччылар, чулуу хапсаҕайдьыттар, оното дойдум дьоно хаҥаластар. Биһиэхэ быйыл оттон бу историяҕа бастакы международный турнир булаары турар Туймаада туонатыгар, Триумф киэҥ уораҕайыгар. Онно биһи бэйэбит расчетунарбытынан 500-тэн таха участник этээбит. Уопсайа барыта. Онтон бу тас дойдуттан, тас регионнартан бэйэтэ тоҕуһунча участник кэлэр ыйтар. Бүгүн хасырда бастакы участниктар уже көтөн кэллэр. Забайкальский край, Онтон бу блин сотору Бурятияттан кэлиэхтэрэ, сорох спортсменнар. Онтон Кытайтан кэлиэхтэрэ. Уонна чэ ити курдук күн аайы 31 чыһылаа диэр олох тохтолоох кэлэ тураллар. Аха. Сөп. Дьэ, хапсаҕай диэттэн биһи биир төрүт көрүмүт буллаҕа дии. Хапсаҕай диэн философия народа саха диэн мээнэ эппэтэхтэрэ. Онтон дьэ омуктарга бу кэлии дьоҥҥо уопсайынан туох эмит ураты бу былырыыҥҥы иллэрэ халлааҥҥа тэрээһиннэрдэр туох эмит ураты баар дуу быйыл 75 килэҕэ дылы аардархан 75 килэни аһары түүр эми аардархан да аха о туох ураты уратылаах булуй бу былырыыҥҥы иллэрэ халлааҥҥа күрэхтэртэн Оттон качествота диэхнибин тойтахына спортсменнар улахан титуллаах спортсменнар кэлэн иһэллэр аан дойду чемпионнара наһаа элбэхтэр Сумаҕа, тустууга, дзюдоҕа, самбоҕа мастера спорта международного класса, даже заслуженныйдар бааллар. Ону таһынан оттон 75 киилэҕэ олох специально бэлэмнэн кэллилэр туинистэр туспа сбор ыыттылар дойдуларыгар именно Хаҥалас хапсаайаранан Бурятия туспа ыытта. Даже оттон бу Ярыгинскай турнирга холбокка Хаҥалас хапсаайар бэлэмнэн диэххэ. Онон буллаан оттон бу Александр Богомоев эмиэ кэлэр. 65 килэҕэ, 75-ке абсолюткаҕа хайаан даҕаны кини эмиэ кыттар. Онуттан ыарахан ыйааннаахтарбытыгар бааллар. 105 килэлээх грузин кэлиэхтээх, аан дойду чемпиона Сумаҕа. 180 килэлээх иранец кэлиэхтээх. Онно 132 килэлээх оттон араас омуктартан барыттан бааллар. Тувинистар, буряттар, монголлар, кытайдар. Атын дьэ бу хаҥас хапсаҕайын хаамай бу феномена туохха тэрээһин аатыгар тоҕо бу бүтүн хахай эрин дьоно аан дойдуга сэтиэ дьэ хаҥас хапсаҕайын билэллэри итини эмиэ этиэххэ Отто бу, скорее всего, убайдарбытыттан кэллээдьэ. Афанасий Ивановичтаахтан кинилэр хара маҥнайгыттан холобур хас биирдии спортсмеҥҥа уонна хас биирдии ыалдьыкка олох аһаҕастык уонна оттон маннык нучалыта хата гостеприимнайдык уонна справедливой сууттаһан булар була көбөргө ол традиция ыһыллыбакка кэллэ бу сүүрбэҕэ сыл тухары биһи эдэр поколение ону эмиэ ыллыбыт убайдарбытыттан ол иһин биһи күрэхпитигэр холор бу хаха иһэрин хасаачыттара бары сөбүлээн кытталлар били балыйбаттар, сууттаабаттар, хайабаттар диэн. Барыта чиэһинэйдик барар диэн. Уонна хапсаҕай философията саха норуотун итэҕэлигэр, өйүгэр-санаатыгар сытар. Уонна оттон хапсаҕай диэн сытыы өйдөөх, сымса, кэлбит-барбыт, киирбит-тахсыбыт тыйыс условияҕа, тыйыс сиргэ олорор киһиэхэ бу биһиги айылҕабыт биир саамай чаҕылхай көстүүтэ буолар. Онон биһиги ити илдьэ сылдьыахтаахпыт. Онон биһиги ити эһи эппиккит курдук кырдьык саха норуотун биир саамай киэн туттар спорт төрүт көрүҥэ диэн этиэххэ наада. Сөп, ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ, Олунньу бастакы иккис күннэригэр бу Дьокуускай куоракка Хаҥалас хапсаҕай Гран-при норуоттар икки ардыларынааҕы улахан күрэҕэр бука барыгытын ыҥырабыт. Кэлэн сылдьыҥ, манна уон дойдуттан уонна аҕыс тас дойдуттан кэлэннэр эмиэ кыттыыны ылыахтара. Онон Хаҥалас хапсаҕайыгар барыгытын күтэбит. Этэн баран эҕириэх иннинэ, көрөн баран чупчуйах иннинэ хайы-уйаҕа биир чааспыт устан аһаҕа уста күндүгэр аштар бүт өссө даҕаны биир чаас сута биһигинни бииргэ буоллуҥ, үүттээх чэйгитин куттуҥ, кофеҕытын оҥостуҥ уонна саҥа күн биэриини астына дуһуйа көрүҥ. Хас биирдии көрөөччүбүтүн саҥа үүммүт чааска үөрэ-көтө, уруйдуу, айхаллыы көрсөбүт. Оннуттан Микитэ, дьэ бу күн бэҕэһээ эрэ саха телевидениетыгар хахалыы уот дьулустаан диэн сериалбыт маныгы серията сүрэхтэннэ дии. Дьэ чахчы астынан дуоһуйа көрдүм. Наһаа интэриэһинэй уонна дьэ халгыы дьэ олох интэриэһинэй синнибитигэр буоллаҕа дии. Эһиги көрдүгүт дуо күндү көрөөччүлэр хас күн ахсын киэһэ 9 чаастан уот дьулустаан диэн хахалыы сериалы көрүн, сэргээн диэммит эмиэ бу сырда ханатыах тустаахпыт. Күн киэһэ дьэ иккис серията көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн тохсунньу сүрбэх сыс күнэ, бүгүн хэттилэбит күн ахханыы күн, күҥҥү тэһинэ ситиһиилээх, кыайалаах-хотуулаах уонна көдьүүстээх буоллун. Уонна күн устата саха телевидениетин кытары бииргэ буолуҥ, иннибитигэр өссө даҕаны эмиэ кэрэхсэнэр, интэриэһинэй биэриилэр баар буолуохтара. Оттон бүгүҥҥү биэриибитигэр бу чааска биһиги кэпсэтиэхпит. Бу түһүүнү утары хайдах охсуһабыт, бу түһүүнү сэрэтии туһунан итиэннэ анимация күрэһэ буолбута. Бу туһунан эмиэ сэһэргэһиэхпит. Күндү граждандар биһигини бит уларыйбат 8 914 279 сүрбэк 62 нүмерге эһиги истиҥ илдьиттэргиттин, эҕэрдэлэргиттин, ыытылар уккутун сап хаартыскалааҥҥыт биилааҥҥыт биһиги түгэн көһүннэр эрэ хайатар даҕаны көрдөрүөхпүт. Оны үүмүт чааска хабыт сиригэр хайдах күн-дьыл турарый бу туһунан истиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн асырдалта чааса киин улуустарга түөрдэн түөрт күнүһүн 36 кыраадыс, илин эҥэргэ түөрдэн аҕыс, күнүһүн 38 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Оҕуруо улуустарга асырдалтаҕа хүрбэһэттэ, күнүһүн хүрбэ үс кыраадыс, Бүлүү умнаһынан түөрдэн үс, күнүһүн 36 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Өлүн ылан тардыытынан 34, күнүһүн 30 кыраадыс, Араҕа улуустарга 36, күнүһүн 30 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Халыман диэки улуустарыгар сырдалта чааска түөрдүн үс, күнүһүн 35 градус тымныы, Дьааҥыга хүрбэ тоҕус, күнүһүн хүрбэ икки градус тымныы буолуоҕа. Хотугуларга улуустарга сүүрбэ алта, күнүһүн 18 градус тымныы. Туймаада хочотугар сырдалта чааска түөрдөн градус тымныы, салгын баттааһына 774 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан өкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 38 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөккин сайт иһитиннэрэр уонна эрэннэрэр. Дьэ тохсунньуга, тохсунньубут бүтэн эрэр, онно дьэ бүтэригэр кэлэн тымныытын ылан эрэр дьэ. Сөп, онон халаннык таҥнын, эҥэмтэлээхтик аһаан, чөл олохтоох булуҥ уонна биллэн турар спордунан дьарыктаныҥ. Өрөспүүбүлүкэ хүрүн холоннора алгыы. Эфиргэ хасырдааҥҥа хононнор көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө хасырданан. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 4 тыһыынча кэриҥэ ыччаты бүддьүөт суотугар маҥнайгы куурускалыаҕа. Ол иһигэр үс тыһыынчаттан тыһыынчатын бакалавриакка уонна специалитекка итиннэ алта сүүһү магистратураҕа анаатылар. Маныаха абитуриент хайа хайысханы ордук сөбүлүүрүн хайаан да ыйыахтаах. Маны таһынан дөкүмүөннэригэр кэлим экзамен түмүктэрин эрэ буолбакка, оскуолатааҕы ситиһиилэрин көрдөрүөхтээх. Онуоха аны үлэ биэрээччи эбии 5 баалы биэрэрэ көҥүллэннэ. Үрдүк үөрэххэ туттарсыыга онтон атын кыра эбиилэр бааллар. Холобур, бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар бу бүтэһик 2-3 сылга биһиги госуслуга нөҥүө ылар буоллахпытына, быйыл госуслуга нөҥүөҕэ ылыыга магистратура уонна аспирантура таһымнара киирэллэр. Саҥа специальностар бааллар, ол курдук информационная безопасность автоматизированных систем диэн хаҥа специалитет таһымыгар үөрэх салаата арылынна. Онно 25 бюджет миэстэтэ баар, ити математика уонна информатика институтугар баар. Бүлүү улууһугар эпиэкэҕэ уонна приемнай төрөппүттэргэ, ону тэҥэ тулаайах оҕолору кытта үлэлэһэр специалистарга анаан семинар-практикум ыытылынна. Ону уопсайа 15 приемнай дьиэ кэргэн кытынна. Семинар программатыгар кыттааччылар 2024 сылга Сахабыт сиригэр оҕолор бырааптарын кэһии туһунан иһитиннэриини билистилэр, эпиэкэҕэ сылдьар баайы-дуолу харайыыга уонна туһаныыга сыһыаннаах дөкүмүөннэри, отчуоту хайдах сөпкө оҥорууга уруок ыллылар. Маны сэргэ эпиэкэҕэ общественнай чилиэннэрин таллылар уонна бу сэбиэт үлэтин кэлэр инники планын тумуһурдаатылар. Семинарга эпиэкэҕэ уонна харалтаҕа салаатын кытта ыкса үлэлэһэр тэрилтэлэр эмиэ кытыннылар. Төрөппүттэр бэйэ-бэйэбитин кытта көрсөбүт, элбэх сүбэни-аманы ылабыт, бэйэ-бэйэбититтэн. Уонна үлэһиттэрбит постоянно били опека үлэһиттэрэ адьаха көмөлөһөллөр. Паспортный стол диэбит курдук пенсионный отдел, с отдел били туох кэннэрэ содействие детей и сирот диэн били именно детдом үлэһиттэрэ кэлэллэр, олору истэбит, сүбэлэрин-амаларын биэрэллэр. Ол наһаа наадалаах. Оскуолаҕа мини-футбол проект регионнааҕы түһүмэҕин түмүктүүр оонньуулара ыытыллаллар. Күрэххэ республика 12 оройуонуттан оскуола оҕолоро кытталлар, онтон кыайыылаахтар дойду бастыҥ хамаандаларын кытта бастыҥы быһаарсыахтара. Экспертэр бэлиэтииллэринэн Саха сирин оҕолоро бастыҥ футзалистартан биирдэстэрэ буолаллар. Санаттахха оскуолаҕа мини-футбол бүтүн Арассыыйатааҕы бырайыак тустаах спорт көрүҥүн эдэр эдэр көлүөнэҕэ тарҕатар сыаллаах 2005 сылтан олоххо киирбитэ. Программа биһиги республикабытыгар эмиэ ситиһиилээхтик үлэлиир. Ол курдук региоҥҥа мини-футбол маассабай спорт көрүҥнэрин ортотугар иккис сылдьар. Оҕолор үчүгэй баайдык бэлэмнэммиттэр бары бэккэ оонньуу сылдьаллар. Дальний Восток ыллахпытына биһиги хамаандабыт уруккаттан мини-футбольный футзальный регион диэн билэллэр. Тойтергин биһиэхэ профессиональный футбольная команда «Заря» бар. Онно оонньуур уолаттарым дакаастыы сылдьаллар дии саныыбын. Бу чааска тахсыахтаах ономмут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэрэ махтанабыт, онтон күндү көрөөччүлэрбит хотугулуу илиҥҥи Донбасска көмө пуондата үлэлиир своих не бросаем. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бэйэҕит бу куйар куоту даҕайаҥҥыт, түрпүҥҥүтүгэр даҕайаҥҥыт маннык көмөнү оҥоруоххутун сөп, туох барыта кыайыыга, кыайыы туһугар уонна кыайыы биһини булла диэн эрэниэххэ наада, эрэнэбит. Оннук. Ото күндү көрөөччүлэрбит күн устата ылаас утаҕы иһэ сылдьын, бу доруобуйаҕы, туруккут чөл буоларыгар дьулуһун диибит. Билигин Амтан рубрикаҕа иҥэмтиэлээх утах оҥорон көрдүөхтэрэ, көрүҥ, сэргээҥ. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги олус туһалаах утаҕастыахпыт. Бу маннык утаҕы биһиги компот оҥоруохпутун сөп, түргэнник утах да быһыытынан иһиэхпитин сөп, эрдэттэн бэлэмнээн да кэбиһиэхпитин сөп. Ону бу моонньоҕону, хаптаҕаһы хомуйарга биһиги урут ыраас бааты хомуйар буоллахпытына билигин хэбирдэхтиин, баҕастыын хомуйуохпутун наада. Хэбирдэҕэр эмиэ бу битэмииннэрэ элбэх. Сөп, онтон бу бүгүн мин эһиэхэ көрдөрөбүн моонньоҕону, бу моонньоҕон сэбирдэхтэрин кытта манна биһиги кутабыт моонньоҕоммутун, хэбирдэхтиин, баҕастыын бу маннык улахан үс литрэлээх туохха даҕаны бааҥкаҕа даҕаны кутан баран кыһыҥҥыга хаһааныахха сөп. Маны минньитэр наадатын наадата уоҕун бэйэҕит талаҕыт. Тоҕо диэтэххэ бу отон бэйэтэ хибиэһэйдии хомуллубут буолан үчүгэй баҕайы сытып таһаарар сөп. Уонна кини иҥэмтэтэ туга барыта үчүгэй. Ол иһин то ким минньигэһи сөбүлүүр кыратык саахар кутан биэриэххитин сөп. Ол гынан баран Булгуччу бу итии оргуйа сылдьар ууну кутуохтаахпыт. 60 градус кэриҥэ ууну куттубут. Дии. Онно дьэ көрөбүт, буккуйабыт. Манны буоллаҕына бу бастаан маннык түгэҕэр курдук буолар, онтон тура түспүтүн кэнниттэн үөһэ тахсар. Тайан, оннуттан маны толору кутан бараммыт биһиги уура түһэбит, астарбытын буһарыныахпытыгар дылы, онтон сарсыарда, күнүс даҕаны киэһэ даҕаны ылан иһиэхпит. Мүөт да кутан биэриэххэ наада, хойбутун кэнниттэн ылаас эрдэҕинэ саахардаан да биэриэххэ сөп, эбэтэр барыанньа кыратык эбэн биэриэххэ сөп. Уонна бу туһалаах компоту эбэтэр туһалаах утаҕы бэйэҕитигэр бэлэмнэтэн тускутугар туһаныҥ, минньигэстик аһааҥ. Дьэ күн доҕоттор, көрүҥ эрэ дьэ бу ханна эрэ хахабыт сиригэр маннык муус кытыйаҕа оҥоһуллубут тоҥ аһылыгы дьэ эти, быары, уонна бастыҥ аһылыкпыт биллэн турар кыһыллыбыт чыыр буолар дии. Малааһын бастыҥ аһа диэннэр бу сыанаҕа остуолга үчүгэй байтык муус кытыйалаан оҥорбуттар эһиги маннык дайа маннык туоххаттан малааһыҥҥа маннык кэллэҕинэ сиэҥ этэ думан. Ой, эм бауллаҕа дьэ, олох аккаастаммаппын дьэ. Үчүгэй дьэ. Онон эмиэ алба талааннаахтар бааллар кытыйаны эмиэ мууһунан оҥороххо диэтэххэ эмиэ устук оҕуса. Оннук ээ. Наһаа үчүгэй дии. Итинник аһы аһы маннык эмиэ үчүгэйдик хайаан биэрэр, ууран биэрэр эмиэ бэйэтэ туспа туох дииллэр дии. харах ураты искусство, харах ымныыр, очон аһын өссө ордук минньиир курдук. Сөп, салгыы. Онтон парашют спорда авиация спордун биир көрүҥэ буолар. Бу спорт көрүҥэ бастаан дьон олоҕун быыһыыр аналлааҕа. Онтон кэлин ыччаты иитиигэ, этин-хаанын сайыннарарга туһуламмыта. Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ десантник кулуубугар парашют спордунан дьарыктаммыттара быйыл 35 сылын туолла. Кулуубу иилиир-саҕалыыр Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Гражданскай килбиэн уонна Россия патриота бэлиэлэр хаһаайыннара Владимир Николаевич Николаев буолар. Эҕэрдэлиибит. Дүллүкүлэри эҕэрдэлиибит. Онтон тохсунньу бэһис күнүгэр Дохсун спорт комплекска стол тенниһин активистара Кыйыттан төрүттээх Сыромятникова Сардана Анатольевна, Чөркөөхтөн төрүттээх Аржакова Матрена Арисовна Таатта түмсүү землячествота көмөтүнэн биир дойдулаахтарыгар Тааттаттан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтоохторугар күрэх ыыттылар. Күрэххэ тоҕус кэрэ аҥаар 18 эр дьон кытынна. Кинилэргэ сыаналаах бириистэр наҕараадалар, наҕараадалар, ону таһынан абсолютно кыайыылаахха бириистэр оонньоннулар. Киирии билетинэн эмиэ биир сүрүн бириис оонньонно. Манна тыҥааһыннаах киирсии түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕынан Михаил Алексеев таҕыста. Күрэх сүрүн сюжетынан Сахая Прокопьевна Карпова үлэлээттэ. Түгэнинэн туһанан, көхтөөх кыттыыны ылбыт дьоҥҥо, күрэх спонсордарыгар, тэрийээччилэргэ махталларын тиэрдэллэр. Аан дойду үрдүнэн тарҕаммыт олимпийскай спорт көрүҥэр киирсэр остуол тенниһэ өссө даҕаны сайда туруохтун диэн алгыс тылларын анаабыттар. Аха. Онтон бу чааска биһиги умнуган буолууну бу түөһэйиини сэрэтии тиэмэтигэр кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Интэриэһиргиир, эһигин долгутар ыйытыктаах буоллаххытына биһиги нүмербитигэр суруйа олорон манна Саха Республикатын үһүс көлүөнэ оскуолата уопсастыбаннай тэрилтэ дириэктэрэ Пелагея Придязникова кэлэн ыалдьыттыаҕа уонна сиһилии кэпсиэҕэ. Итиэннэ анимация күрэһэ ыытыллыбыта бу күннэргэ Куб А информационнай технология киинин дириэктэрэ Саргылана Петрова кэлэн сырдатыаҕа. Онон дьэ бииргэ буолуҥ. Сөп, бүгүн биһиги компаниябыт Тэтим чаһа биэриитигэр саха бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев 2000 сыллааҕы уураҕынан тэриллибит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Хотугу сулус оҕо телерадио академията төрүттэммитэ 25 сылыгар аналлаах истиҥ сэһэргэһиини бүгүн тохсунньу хүрбүт ахсыс күнүгэр күнүс икки чаастан сэргээн көрөөрүҥ, истээриҥ. Дьэ бу элбэх оҕону, ыччаты ииппит, кэрэҕэ угуйбут Хотугу сулус телерадиоакадемия төрүттэммитэ 25 сыла буолар. Күндү бит түүмүк күнгү тэһиэххэ түөнөрү түстээтин, кэрэнэрэ кэрэһэлээтин туппу кутара тубустун, толкуйдаабы кутара туоллун, сарсырдааҥы алгыс тылбытын аныбыт. Угуйук. Үмүтү түһасыдан күндү бит дораболоруҥ биһиги бу ыппыт сонунаргытын ааҕан иһитиннэриэхпитин бара ол курдук дораболоруҥ Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар анаан Хаҥалас улууһун Булгунньахтааҕар Эрчим хаалыктаах хаамыы группата хас биирдии кыттааччыта 80 километр хаамарга турунна. Бу дьэ Кыайыы 80 сылыгар анааннар кыралаан тэрээһиннэр бэлиэр ыытылла тураллар. Олортон биирдэстэрэ Хаҥалас улууһун Булгунньахтааҕар Эрчим хаалыктаах хаамыы группата. Дьэ, 80 километр диэн элбэх эбэ, бытта хаамыахха диэтэххэ. Онтон бу спорт биир методтан биир көрүҥэ буолар, этиһиини чэбдигирдэллэр, эттерин хиннэрин бөҕөргөтөллөр уонна оттон биллэн турар чөл олоҕу пропагандалыы буоллахтара дии. Дьанаһа үчүгэйди, хахабыт хирин олохтоохторо бу курдук эттерин хиннэрин чөл турукка дьаһалларын көрөммүт биһиги үөрэбит. Оттон спорт дисциплина төрүтэ буолара чахчы харбаҕа суох. Икки нэдиэлэтээҕигэ Өймөкөөҥҥө экстремальнай сүүрүү марафона ыытыллыбыта. Онно 5 километргэ Александр Маеда инники күөҥҥэ тахсан муҥутуур кыайыылаах аатын сүкпүтэ. Салгыы кэлэр материалга. Спорт олох аргыһа. Чэпчэки атлетикаҕа Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын кыттыылааҕа Александр Маеда Өлүөхүмэ улууһун бастыҥ өрүктэйититтэн төрүттээх. Аҕыйах сыллааҕыта кинини ушу саанньа хара пояс хаһаайына ситиһиилээх тхэквондист курдук билэр буоллахпытына, спортсмен билигин чэпчэки атлетика чыпчаалларын харса суох биир-биирдиилээн дабайан иһэр. Ол курдук кини кэннигэр билигин араас чемпионаттарга, спартакиадаларга ситиһиилээх кыттыылара бааллар. Спорт киһини, например, бэрээдэктиир, барытын былаанныгын, күннээҕи туоххун уже киэһэ, например, хасын тугун аргын, дьарыккын хастан оҥороргун. үлэҕэр мэһэйдэппэт гына эмиэ ол иһин аха дисциплиналаах оҥорор. В основном үлэбит тоҕустан киэһээҥҥи ылыыта онно хаска бүтэрэ биллибэт ол иһин в основном хассыарда дьарыктана сатыыбыт. Хассыарда алтаттан. Дьаныардаах дьарык эрэ ситиһиилэри аҕаларын хас биирдии спортсмен бэркэ билэр буолуохтаах. Александр нэдиэлэҕэ алта күн дьарыктанар. Күүстээх бэлэмнэнии түмүгүнэн чэпчэки атлетикаҕа Арассыыйа спордун маастара быйылгы Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт экстремальнай тымныыга сверхмарафоҥҥа инники күөҥҥэ тахсан бу күрэхтэһиигэ иккис төгүлүн өрөгөй амтанын биллэҕэ. Сүүрүк эдэринэн кыһын биоһун кыраадыс тымныыга да таһырдьа сүүрэр быдан ордук дьиэ иһигэр тыын хаайтарарын кэриэтэ. Манна, например, помещениеҕа халгына олоҕатын дьэ. Таһырдьа сибиэһэ баа халгына. Онно хайдар мин эмиэ сөбүлүүбүн, хайдар таһырдьа сүүрэрбин. Уонна элбэх да расстояние барыахпын сөп. Тоҕо диэтэххинэ били салгына сибиэһэй буолан, киһи таххан сүүрэн бара турар. Тэ нэдиэлэҕэ буоллаан биһи алтата дьарыктанабыт, четверга буханойдуубут, скоростнойдары буоллаан а так манна иһдьэ оҥоро сатыыбыт, вторникка уонна пятницаҕа. Уонна основной кросстар бары таһырдьа буолаллар. Спортсмен киһи төгүрүк сыл устата син биир араас күрэхтэһиилэргэ кыттар. Билигин Майыда Манчаары оонньууларыгар кыттардыы кытаанахтык бэлэмнэнэр. Ол кэнниттэн атырдьах ыйыгар 100 километр сүүрүүгэ Арассыыйа чемпионата маҥнайгытын Дьокуускайга ыытыллыахтаах. Онно кыттыахтаахпын диэн спортсмен чопчу сыал-сорук туруорунар. Николай Федоров, Илья Жираев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыыппыт эҕэрдэлэргитин ааҕан иһитиннэрэбит Уу Алдан Даалы олохтооҕун Сысолятин Константин Николаевичка оҕолоро, сиэннэрэ күтүөттэрэ эҕэрдэ ыытабыт. Күндү аҕабыт бүгүҥҥү 65 сааскын туолар юбилейдаах күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун олоҕу, элбэх дьоллоох умнуллубат түгэннэри, күннэри, туох баар сир үрдүгэр кэрэни, үтүөнү, сырдыгы, ырааһы таптыыбыт уонна ыллыбыт диэбиттэр. Наһаа үчүгэй. Оттон күнү көрөөччүлэр эбит. Анимация күрэһэ ыытыллыаҕа сайаапкалары номнуо хомуйан саҕалаабыттара. Дьэ бу күрэс туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии билиһиннэри кэллэ. Куб А информационнай технология киинин дириэктэрэ Саргылана Петрова. Саргылана Ильинична үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Ильинична күндүл дьыппол дьэ хайапканы бу тохсунньу хөрбөкүс күнтэн хомуйан хаҕалааттыгыт. Уну бу туох уопсайынан туһунан күрэҕий уонна дьоҥҥо эһэргэҕэ боросой тылынан быһаарар эбит буоллахха. Отто биһиги балаҕан ыйыттан Сенет парк өйөбүлүнэн үөрэх аҕалаабыппыт анимацияҕа. 2D үөрэҕэ бүппүтэ, билигин 3D үөрэнэ сылдьаллар. Онно компьютерная анимация диэн. Сүүрбэттэн тахха улууһу хаппыппыт. Оттон билигин бу түмүкпүт таххарыгар биһиги күрэс ыытабыт. Биатлон диэн икки түһүмэхтээх, ол иһин биатлон диэн. Биһиги бу холобур кыракый анимационный ролик оҥорор буоллахтарына, мээнэ оҥорооһун буолбакка туһаҕа таҕыстын диэммит биһиги бу маскоттаах, улаатан бір персонажтаах, улуус персонаһын айыахтаахтар. Онно онно кыракый биир мүнүүтээҕэ тиийбэт кыра ролик устуохтаахтар. Персонаж диэн маскот диэн этэр буоллахха, холобур, бу туристическай бизнеска туттуллар көрүҥ диэххэ сөп. Бу кэнники хайдан бардаҕына, холобур, атыы-эргиэн да буолуон сөп, хайдарыгар туризм хайдарыгар күөн күүс буолар. Маскот диэн, ол иһин буоллаҕына биһиги бу маскот культурата саха сиригэр сайдарыгар оттон бу үлэлэһэн хаҕалаатыбыт. Бу күрэххэ буоллаҕына биһи кулун тутар уон чыһылатыгар заявкалары хомуйабыт. Ол онно аҥаардас сайаапка хомуйааһын буолбатах, билигин холобур улуустары кытта үллэһэн биһиги сүбэ-ама консультация биэрэбит. Оннуттан таххаларыгар биһи күүтэбит, улуустар таххалларыгар. Бу буоллаҕына улуус сайдарыгар, улуустар хайдалларыгар, өрөспүүбүлүкэ хайдарыгар оттон биһи бэйэбит биир кылаат буолар буоллаҕа. Биир кылаат буолар. Ол иһин буоллаҕына кыттыы туох да төлөбүрэ суох. Барыта босхо, үөрэтээһин босхо. Ол иһин буоллаҕына оттон босхону босхо курдук көрбөккө туһанан хааларгытыгар ыҥырабын. Бу бу биир күннээх буолбакка, холобур, улуустар инники хайдыларыгар биир эмиэ көрүҥ буолуон сөп. Ол иһин буоллаҕына, онно оттон биһиги күүс-көмө буолар кэбэлэммит. Сөп. Бу улуустар бэйэлэрин бу этэргэ дылы маннык персонаж диэбит курдук дии хайдах көрөллөрүн маннык анимация оҥороннор ыытыахтаахтар. Ол холобур персонаж диэн оҥорор буоллахтарына Библия диэн оҥоһуллар персонажа. Улата кини остуоруйата, туох персонажы бу. Тоҕо бу улус ол гербанын кытта хибэһэ оҕох атын буолар хеп. Холобур онтон холобур бэйэлэрин улустарын үһүйээннэригэр оҕолор олоҕураан баҕар остуоруйалар бааллара буолла улууска сыһыаннаах да онно ол Хаҥаластар Манчаары Баһылайы аттылара Юнускайы эҥин диэбит курдук да Хуох киһи буолбатах кыл да буолуон сөп туох эрэ маннык легенда туга үһүйээн обраһа да буолуон сөп. бэйэтин фантазията буоллаҕа бэйэтин фантазията. Онно улуус биһиги бу уобараска олоҕуран туохпутун сайыннарабыт диэн холобур бу маскот биир көрүҥүн сайыннарабыт диир буоллахтарына биһиги онно көмөлөһөбүт. Барта буор босхо төлөбүрүн бартын бэйэбит уйунабыт. Ол иһин буоллаҕына оттон эрийдиннэр. Били балаһыанньа биһиги телеграм-каналбытыгар бу Куб А телеграм-каналыгар баар, сайтпытыгар Куб А ру диэҥҥэ баар, онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Эбэтэр оттон миэхэ түлүпүөннээн холобур аҕыс 94 264 460 нүөмэргэ эрийэн билсиэххитин сөп. Нэһилиэнньэ киэҥ араҥатын хабар күрэх буолуо дьэ арааһа хас саастартан кытталларый? Бу 14 саастарыттан үрдүк. Тоҕо диэтэр оттон биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут тыа сирин олохтоохторо бырайыактара коммерциализация харчы оҥорооһуҥҥа тиийэригэр баҕарабыт. Ол иһин баллаҕана барыта биһиги ол туһугар холобур. Бизнес идеята буолан хаалар. Аха, бизнес идеята буолан хаалар. Ол иһин бу маннык туох буолбатах. Уһун кэрчиккэ барар бырайыак. Холобур, биһиги быйыл хаҕалаатыбыт, онтон уже холобур билигин 5-6 сылбытын көрөн олоробут хайдах буолуон сөбүй диэн. Быйыл маҥнайгытын оччоҕуна этигитыллар. Бу былырын биһиги былырыҥҥаттан үөрэтэн хаҕалаабыппыт. Ону былырын 11 анимация оҥоһуллубута. Онтон оҥоһуллар, оннуттан киэҥ эйгэ атаххара ыарахан. Ол иһин буоллаҕа холобур биһиги үөрэннилэр, онно бу күрэх кыттар дьоннор оҥорбут бырайыактара кэнники оттон инникитин өссө сайдыылаах маннык улуус сайдарыгар өссө олук боллун диэммит ол иһин ити маскот уонна туризмы кытта холбоотубут. Ол иһин эмиэ икки, икки көрүҥ улах күүстээх көрүҥ бу креативный индустрия уонна туризм буолан эмиэ барыта иккилии буолан хаалла. Ол иһин биартлон диэтим. Арт диэн оттон бары билэрбит курдук айар дьоҕурдаах дьон көрүҥэ буолар. Ол иһин буоллаҕына бу биатлон диэн күрэх күрэх онно икки түһүмэхтээх буолар. Кэнники түһүмэҕэ ол сүүрбэ сэттэ сүүрбэ аҕыс чыһыла икки күннээх күрэх буолар. Онно биһи балаһыанньатын эппэппит туох буоларын. Буоларын саҕана биһи биллэрэбит манна оҥороҕут диэн онно икки күн иһигэр оҥоруохтаахтар. Бээлэр хорудахтар. Манна кэлбэттэр барыта олорон эрэ дойдуларыгар буолар. Эбэтэр бу куйаар ситимэ кинилэргэ мөлтөх буоллаҕына кинилэр манна үөрэнэ сылдьар студеннарын иин түмэннэр кинилэр кыттыахтарын сөп. Холобур Дьокуускайга. Улуус аатыттан. Сайаапканы хомуйуу болдьоҕо кулун тутар уон күнүгэр диэри. Уон күнүгэр дылы. Онуоха дылы биһиги сүбэ бан биэрэммит бу персонажтарын бу холобур барыла баар буолуохтаах. Тоҕо анимация оҥорор сүрдээх үлэлээх. Ол иһин уонтан уон чыһылаттан бырайыактарын оҥороннор оҥоһуга эрэ хаалыанна. Онтон күрэх бу биир сүрүн тыын хоруга бу үүнэр көлүөнэ ыччаты IT IT эйгэтигэр сыһыарыы, онно үөрэтии буолар буолуо дии. Бу IT технологияларын туһанан бу айар дьоҕурдар хайдарыгар, оннуттан мээнэҕэ буолбакка кинилэр бу бэйэлэрин сатабылларын туһалаах туһаҕа ыыталларыгар диэн биһиги эмиэ бартоннук токкуйдаах мээнэ буолбатах холобур күрэххэ кытталлар онно хаалан хаалар оннук биһи туохпут элбэх холобур бу хотурдааҕыта компьютерный компьютернай оонньууну оҥорорго үөрэппиппит ол түмүгэ таххыбыта уонна бу стартап диэн хаҥа бу технологическай бизнеһы хайдах айыннарыахха диэн үөрэтээһиҥҥэ эмиэ күрэх Бу хахайрыгар креативнай экономика индустрия хайдарыгар эмиэ биир түһүү маннык үктэл буолар буллаҕа дии. Оннук, оннук. Ылдьыппытары махтанабыт. Өссө даҕаны IT да уосынан маннык индустрия хайдарыгар, уосынан маннык информационнай эйгэ хайдарыгар улахан кылаат оҥоро сылдьаҕыт диэххэ наада. Махтал. Сөп. Күндү бит өскөтүн эн бу күрэҕин тиһэгээбит буоллаххына, кулун тутар онус күнүгэр дылы эһиги сайаапкаларгытын биатлон күрэххэ ыытаргытыгар көрдөһөбүт. Тобу аан дойду ааттаахтарын кытта тэҥҥэ сылдьарбытыгар бу билигин креативнай индустрия олус оруннаах. Онон биһиэхэҕэ эмиэ саха сиригэр хайдан истин диэбит уонна күрэххэ кыттын, хайаапкаҕатын ыытын диэн ыҥырабыт. Үтүө хассарданан, хассардаҥа хоннары салгыыбын. АСАГА тарыыбы уопсастыбаннай транспорга, мотоциклга уонна кыра грузовой массыыналарга уларытта. Ол курдук, уопсастыбаннай транспорга 11 сылай 57 бырыһыан, мотоциклларга уонна 16 тоннаттан үрдүгэ суох уйуктаах грузовой массыыналарга 20 бырыһыан улаатыннарда. Маннык быһаарыыны хампаанньа транспорт ордук бу көрүҥнэригэр хорумньуга барбытынан сибээстээн ылынна. Транспорт атын көрүҥнэригэр ыстаапка уруккуннан хаалла. Саха сиринээҕи хапытаалынай өрөмүөн пуондата пеняны икки төгүл улаатыннарыан сөбүн туһунан иһитиннэрдэ. Ол курдук тохсунньу 27 күн туругунан ыстаапка 21 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Манан сибээстээн исписэлиистэр усунуоһу уһаппакка, кэҥэппэккэ бириэмэтигэр төлөөн иһэри сүбэлииллэр. Ханытар буоллаха усунуос ый ахсын уон чыыһылаҕа диэри төлөнөр. Аммаҕа 225 сылы инфраструктура сайдыытын сылынан биллэрдилэр. Амма улууһугар Олоҥхо сылын түмүктээтилэр уонна кэлбит сылы инфраструктура сайдыытын сылынан биллэрдилэр. Ол курдук тэрээһин иитинэн ааспыт сыл түмүктэрин таһаартылар, сыл түмүгүнэн ситиһиилээх өрөспүүбүлүкэ улуус сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрсибит туруу үлэһит дьону наҕараадалаатылар. Маны тэҥэ улуус хас биирдии нэһилиэгиттэн бастыҥ дьиэ кэргэттэри бэлиэтээтилэр уонна улуус баһылыгын гранын наҕараадалаатылар. Түмүккэ Амма улууһугар быйылгы сылы инфраструктура сайдыытын сылынан биллэрдилэр уонна сыл бэлиэтин дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаардылар. Бэлиэтээн эттэххэ, саҥа биллэриллибит сыл сайдыытын сыла улууска олох хаачыстыбатын тупсарыыга туһуланыаҕа. Үгүс нэһилиэктэрбитигэр сүрүн кыһалҕа тыын боппуруос социальнай объектарбыт үөрэх тэрилтэлэрин саҥардыы кыһалҕаларын быһаарарга проектнай документациятын бэлэмниэхтээхпит. Биһи кэрэ айылҕабытын, кыыс аммабытын киртиппэт наадаттан коммунальнай инфраструктурабытын эмиэ сайыннарыахтаахпыт. Ол курдук канализационно-очистной станция тутуутун боппуруостара Амма уонна Алтан нэһилиэктэригэр киирбит водоочистной станциялар магистральнай водопроводын тутан дьиэлэригэр ыраас ууну тириэрдии боппуруостара аһаҕас тураллар. Уонна Аммабытыгар үрдүк күүрүүлээх улахан кыамталаах уопут тардыытын боппуруостара. Киин куоракка уруһуй уонна үлэ уруоктарын учууталларын бастакы республикатааҕы айар быыстапкалара буолла. Сүүчэкэ айар куттаах үлэһит 15 хайысханан бэйэтин оҥоһугун киэн көрүүгэ туруорда. Көрөөччү болҕомтотун мастан, муостан оҥоһуктары симэх араас көрүҥэ, норуоттар куукулалара, төрүт таҥас-сап уонна да атын сиэдэрэй үлэлэр тартылар. Дьүүллүүр сүбэҕэ түөрдэн уопуттаах маастар киирэн үлэлэри сыаналаата. Киһи айылҕатын тугу хатыырын бэйэтин оҕоҕо тириэрдэрин биһи бу учууталларбыт бу быыстапканан көрдөрөллөр. Манна көстөр учуутал үрдүк таһымнаах кинилэр иискэ даҕаны уһаныыга даҕаны бары араҥа барытынан хабылынна. Хассардааҥы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Клавдий Карпович Краснояров. СССР үрдүкү сүбэтин президиумун ыйааҕынан Днепр өрүһү ситиһилээхтик туораан, бойобуой сорудаҕы хорсуннук уонна дьоруойдуу толорбутун иһин, өлбүтүн кэннэ 1944 сыллаахха тохсунньу уон бэһис күнүгэр Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Клавдий Краснояров 1907 сыллаахха ыам ыйын 30 күнүгэр Омскай уобалас Горьковскай оройуонун Исаковка дэриэбинэтигэр бааһынай дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. 1931 сылтан Дьокуускайга олорбута, Өлүөнэтээҕи пароходствоҕа үлэлээбитэ. 1904 сыл олунньутугар Дьокуускайдааҕы военкомат армияҕа ыыппыта. 1904 сыл муус устар ыйыттан фроҥҥа сылдьыбыта. Брянскай уонна Киин фронт састаабыгар сэриилэспитэ, Орловскай-Курскай дуга кыргыһыытыгар Днепр өрүһү туорааһыҥҥа сылдьыбыта. Киин фронт 1181 стрелковой полк ытааччыта Клавдий Карпович Краснояров балаҕан ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр Большая Листвин диэн дэриэбинэ иһин кыргыһыыга өстөөх уотун бэйэтинэн тохтоппута. Бу хорсун быһыытын иһин Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Дьоруой аатын Дьокуускай куорат биир киин уулуссата, ону тэҥэ Өлүөнэ теплохода сүгэр. Клавдий Краснояров бүүһэ Дьокуускай куоракка Краснояров уонна Ленин проспегын быһа охсуһутугар турар. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат күнү көрөччүлэрбит биһиги инник дьоруойдардаахпытын өйдүү сылдьыахтаахпыт уонна кэлэр кэнэҕэски ыччакка сөргүтэн биһиги тириэрдиэхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит. Онтон своих не бросаем диэн бу эһиги көстөр экраҥҥыт үөһэҥҥи муннугар QR-коду даҕайдаххытына эһиги хотугулуу илиҥҥи Донбасска көмө пуондатыгар көмө ыытыаххытын сөп. Туох киирбит үп харчы барыта кыайыы туһугар кыайыы биһиэнэ буолуоҕа диэн эрэнэбит. Оннук. Оттон бу түһассырда умнуган буолууну, бу түһүйэни сэрэтии тиэмэтигэр кэпсэтэбит. Ыалдьыттарбытын студияҕа көрсүөҕүн. Саха Республикатын үһүс көлүөнэ оскуолата уопсастыбаннай тэрилтэ дириэктэрэ Пелагея Придязникова. Итиэннэ үһүс көлүөнэ оскуолатын волонтера, медицина психолога, нейропсихолог Туяра Нестерева. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Пелагея Юрьевна Бу Незабудка диэн бырайыак хэп бу Дьокуускайга саастаах дьон умнуган буолуутун түһүйиини сэрэттэр, сааһырбыт төрөппүттэр психологияларын үөрэттэр, ол эбэтэр дьиэ кэргэҥҥэ аҕам саастаах дьону кытта биир тылы буларга көмөлөһөр Незабудка диэн бырайыагы эн тэрийээччи буолаҕын уонна бу бырайыак туһунан кэпсэтиэххэ. Историятыттан, туох анааттан төрүттээбиккит? Биһиги проекпыт үлэлиир ол курдук Алмаз эргиэн банк 30 сылыгар юбилейдаах сылыгар 30 үтүө дьыала диэн проект кыайыылааҕа буолабыт. Онно биһиги бастаан кыайаммыт бу проект саҕаламмыта ол курдук биһи опрос ыыппыппыт нэһилиэнньэҕэ 572 киһи кыттыыны ылбыта 16 сааһыттан үөһэ хастаахтар онно бу 572 киһиттэн аҥаара бэккэ диэн билэр бу түһэйии диэн ыарыы баарын туһунан уонна хеттон сэттэтэ бу бу 572-ттэн куттанар эбит бу ыарыынан ыалдьыахха сөп диэн. Ону таһынан өссө бу же 572 киһиттэн хүрбэкки киһитэ хүрбэкки быраһыана бу ыарыыны эмтиэххэ сөп диэн эмиэ бигэ эрэллээхтэр. Ол курдук биһи өссө 2024 сыллаахха бу Ил Дархаммыт эмиэ граныгар кыттаммыт, эмиэ кыайыылаах буоламмыт биһи бу анал сенсорнай хоспутун арыйбыппыт. Манна туох баар эти этэргэ оборудованиетын барытын ити хачытыгар атлаһаммыт, билиҥҥээҥи бу үлэлии олоробут. Ол курдук бу сенсорнай хоспут биһиэхэ Федора Попова 14 дроп 6 диэбитигэр баар. Ол курдук расписаниелаах эмиэ нэдиэлэҕэ иккитэ. Ону таһынан өссө бу Туяра Александровна эмиэ нэдиэлэҕэ иккитэ ол кабинекка нэһилиэнньэттэн ханнык баҕар пенсионер кэлэн биһиэхэ баһаалыста сылдьыан бэйэтигэр көмөнү ылыан сөп. Сөп. Туяра Александровна, дьэ бу түөһэйии диэн истэргэ хайда эрэ сүөргү уонна олуона байта киһилэр дии. Ону боростуой тылынан бу хайдах эрэ дьоҥҥо эһэргэҕэ атыннык быһааран тиэрдиэххэ эрэ. Уопсайынан түөһэйии диэн вопрос билигин олус туох буолар? Туох диэххэ актуальный да? Онно киһи мэйиитин үлэтин тэтимэ бытаарар, да, умнуган буолар, болҕомтото мөлтүүр, да, ол барта түһэйиигэ кирсэр буолаҕа дии. Ото дьэ аҕам хаастаах дьону уонна аҕам хаастаах дьону ордук харыстыахтаах буолуохпут дии. Кинилэр бу түһэйиигэ, умнуган буолууга тиийбэттэрин туһугар ханнык туох методтар баалларый, хайдах үлэлиэхтээхпитий, манна араас көрүҥнэр бааллар дииллэр, бэл спорт да көрүҥнэрэ көмөлөөхтөр дииллэр дии. Остуол тиэниһэ эгин. Араас кружоктар буолаллар биһиэхэ дьарыктар. Ону таһынан бу мин бэйэм уйулҕа нейропсихология өттүтүнэн дьарык ыытабын. Онно ити сенсорнай да хоско уонна игин ис туругу бөҕөргөтүү киһи именно били мэйиитин үлэтин тэтимин түргэтэтэр ньымалары үөрэтэбит. Сөп? Нейропсихология диэн үөрэх, то есть медицина уонна уйулҕа иккардыгар үөскээбит үөрэх. Аҕам хастаах киһи мин санаабар олох дьарыктаах буолуохтаах. Уонна ону таһынан дьарыгын ааһан буллаҕа кини коллективтаах буолуохтаах. Ол курдук биһи оскуолабыт ону барытын биэрэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу отут куруһуок биһиэхэ тигинэччи үлэлии турар диэххэ сөп. Онно кэлэн кини баҕалаах куруһуоктарын бэйэтэ талан, бу дьарыктарга нэдиэлэҕэ иккитэ, үстэ кэлэн дьарыктаныан, саҥа дьоннору кытта билсэн, табаарыстаһан, этэргэ дылы элбэх конкурска да кытталлар биһи дьоннорбут. Оннуттан саҥа олох саҕаланар буоллаҕа дии. Инньэ олоҕуран буоллаҕына боллаҕына этиэхпин баҕарабын бу биһиги оскуолабыт өссө кэҥиирэ эбитэ буоллар дьиэтэ уота барыта быһаарыллара эбитэ буоллар өссө элбэх биһиэхэ аҕам хаастаах киһи сылдьыа эбитэ буолуо уонна бэйэтигэр туһаныа эбитэ буолуо. Холобура туох куруһуоктары үлэлииллэрий? Направлениеларынан аахтахха биһиэхэ бу доруобуйа туһалаахтарынан буолаллар именно ЛФК диэн баар, грация движения диэн баар, йога диэн бу бэккэ эмиэ бу НВК-ҕа биһи элбэхтэ кэлэн кэпсээбиппит, аҕам саастаахтар наһаа сөбүлүүллэр 94 саастаах киһиэхэ киһи кытта сылдьар биһиэхэ ону таһынан оттон образовательнайдар диэннэр бааллар ол курдук английскай тылы билиин өлдьөхө үчүгдүк үөрэтэллэр тоҕо диэтэ мин көрөрбүнэн били элбэх киһи оҕото сиэнэ туох дойдубут таһыгар олороллор инньэ гынан били этэргэ омуктуу да хаҥараллар быһыла ону үөрэниэхтэрин баҕараллар уонна оттон билигин ити компьютерная уонна мобильная грамотность диэн эмиэ олох наһаа наадалаах этэргэ барыта услугаларын билигин цифровой буолан хаалла инньэ гынан барытын хатыахха наада телефонунан туһаныахха наада Оннуттан творческай, фольклорнай үҥкүү, ырыа диэн, декоративнай диэн олох элбэх буоллаҕа дии. Өссө биирдэ санатыахха, үһүс көлүөнэ оскуолата ханна баары уонна бу эһиги тэрилтээтин хантан булаллар? Биһи оскуолабыт Федора Попова 14 дроп 6. Ити адрес урукку Манчаары маҕаһыыммыт олох уун утары турар. Аха, суол нөҥүө инде кэлэн баһаалыста сылдьын, бэйэҕитин дьарыктаан уонна элбэх табаарыстанын диэммин ыҥырабын. Аха, онтон тинник Түөһэйиттэн харыстыыр ньымаларга те омук тылын үөрэтии мин хаачуйдик киирэр, киһи өйдүүр дьоҕурун сайыннарар дии. Итиэннэ оттон хаамай аҕам хаастаах дьоҥҥо алтыһыы буоллаҕа дии. Өрүү алтыһар доҕоттордоох, дьоннордоох буоллаҕына ити кырдьыы тыыныгар эмиэ бэриммэт буолуохтаах дии. Онтон нейропсихология өттүн өссө хайдах көрөрүй? Хайдах харыстыыр өссө туох миэтиттээҕий? Араас эт-сиин, хаан өттүтүнэн эрчиллиилэри оҥоробут. Билигин холобур көрдөрүөхпүн сөп. Аха, көрдөрүөххэ хата. Аха. Сөп. Чара, миигин үтүктэҕин сөп. Чара, маннык. Хоп. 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 Аны билигин уустугурдабыт. Уа, мен букулар гынным. Мен букулуннум. Бу болҕомтону игин уопсайынан киһи үлэтин били мэйиитин тэтимин түргэтитэр процесстар түргэнник баралларыгар. Аха, сөп. Күн аайы оттон аҕам астаах дьоннор, кырдьаҕас дьоннор бу биирдии строфа хоһоону үөрэттэллэр эбит, өйдөрүгэр наисус. Итинник арыы худургу соҕус сүмэлэри малары көрөөччүлэргэ тириэрдиэххэ эрэ. Шахматынан онньооһун, кроссворд таайааһын диэн баар буолар буоллаҕа дии. Онно өссө Кинигэ ааҕыахха наада эбэһээт. Уонна этэргэ дылы, билигин аныгы үйэҕэ телефоҥҥа эмиэ кинигэ кытта баар, этэргэ дылы онно кытта киирэҥҥин ааҕыахха сөп, онно арааһынай дьарык боҕото баар. Ити били этэргэ дылы киһи дьиэтигэр да олорон дьарыктаныан сөптөөх дьарыктар бааллар, ону көрөн истэн бэйэн даҕаны дьиэҕэр оҥоруоххун сөп. Ону таһынан биһи онлайн занятиелардаахпыт эмиэ. Хасса да биһиэхэ бу гимнастика оҥоробут. Волонтербут Иванов Василий Иванович биһиэхэ бу уже иккис сылын үлэлиир. Ол курдук, баһаалыста буор босхо скачивайдыыгын уонна этэргэ дылы киирэҥҥин дьарыктанаҕын, хасса да зарядкалыыгын. Ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Тон биллэн турар аҕам аастаах кырдьаҕас дьоммутун биһиги харыстыахтаах буоллахпыт. Онон бу тема өскөтүн эһигини интэриэһиргэппит буоллаҕына, эһиги үһүс көлүөнэ оскуолатын хайатар даҕаны буллуҥ, онно бэйэҕитин харыстаныҥ, доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьыҥ, уһун үйэлэниҥ. Көрдөрбүт бу хамнаныыларын эмиэ оҥоруоххутун сөп дьаҕатыйар күндү көрөөччүлэр сарсыардаттан уһукта биэрээт, чахчы киһи өйүн наһаа күүскэ үлэлэтэр эбит. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини астына дуһуйа көрө олороҕут. Оттон Дьокуускайга саҥа баанньык арыллан үлэтин хаҕалаата. Бу ый 30 чыһылатыгар аһаҕас аан күнэ биллэриллэр эбит. Баанньыкка биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов ыалдьыттаата. Үтүө сырна күндө оттор биһиги саҥа арыллыбыт банника кэлэн турабыт. Икки мэндиэмэннээх сүрдээх улахан киэҥ ыраас банник. Диэн кылгас кэм иһигэр эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Бу манна туох барыта баар банник буоларын быһыытынан сауна туспа бар, холбура киһи бэйэтэ ылыан сөп. Массажтыыр салон бар, уонна билигин биһиги кафе бар, бардар бааллар уонна билигин биһиги эр дьон таҥныс сиригэр киирэбит. Бу банник уруккута факел диэн аты эргиэн киини этэ. Аны билигин үрдэ сүтүк баһаҥардан оҥорон. үлэлии тураллар. Бу ый 30 күнүгэр День открытых дверей диэн оҥороллор. Кииритэ үс мөһөөх, онон розыгрыш буолар, интэриэһинэй күрэхтэр буолаллар, уонна биллэн турар эһиэхэ анаан ааннарын тэлэччи арыйыахтара, билиһиннэриэхтэрэ. Көрүөххэ манна дыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ. Аа, бу манна ха. Бу холбура киһи хынньанар хире олох үрдээх улахан хаста киһи ыытар. Маннык Оннуттан анал холбура массажтыр кэлиилэр эмиэ бааллар, ол биллэн турар өҥө төлөбүрдээх 5 мүнүүтэ 100, 10 мүнүүтэ 2 холкубай. Онто бу манна көрдөхүнэ холбура уопсай зал. Аха. Киирбэппит дьон хуна сылдьар. Паардарын эмиэ көрүн, олох астык, киһи көрө-көрө сөҕөр диэн этиэххэ наада буолар. Тэһиги уопсай банника сылдьыахтын баарба буллаххытына, туспа манна сауна бар бу банника. Көрө курдук үрдээх улахан киэҥ, душнар хирдэр, икки таҥнар сир, чэпчэтинэр хир уонна бу эмиэ банника курдук. Итиэннэ бу саунаҕа чаннаах Ыччуу, наһаа Хэп уонна көрөбүт дьыбаан, олох сымнаҕас, остуол бар, олорон эрэн телевизор, караоке, иһит-хомуос биллэн турар буолуохтааҕын курдук баар. Итиэннэ хаамай оттон дьон тоҕо саунаҕа кэлэрий, тоҕо диэтэххэ паарданаары ол паар эмиэ баар манна. Аны били дьоҕус сэп эрээри бу хаҥа буолан хыта астык баҕайы били маннык мас сыта кэлэр. Мас сыта маһынан оҥолохтор дии, онтон били хаҥатык буолан барыта олох сибиэһэй. Банник иккис мэндиэмэнигэр таҕыстыбыт. Бу манна кэрэ аналлаах сир буолар. Маҕаһыын бар бэл диэтэр киһи тугу барытын атылаһыан сөп кыра туох мелочтан хаҕалаан этэргэ таҥас сап баар. Итиэннэ кэллин сууннун, онно Бөрүчүскаан эмиэ тупсарыахын сөп холура Светлана диэн даже парикмахерскай үлэлиир уонна ото билигин дьэ кыргыттарга кыраҥадарга уонна эр дьоҥҥо холура массаж бар кедровый бочкаҕа сылдьахы марабла хаалта мөһөөх тугу ырас киһи тугу эмтэнэри инньэ бар хүлээччи тухуруйбуттар пилинг спа комплекс маска эгин бары билесе билиргит курдук онон хайдах эрэ киһи кэлэн чахчы сынньанар уонна суунан баран дууһалыын ырааһырар сирин оҥорбуттар уонна көрүҥ авосынан баанньа хайдахтаах курдук бэйэтэ улаханый киэҥий сырдыгый ырааһый киһи төһөнү баҕар кэлиэн сылдьыан баҕарар этэргэ тыынарга даҕаны халгын баар онтон бу маннык курдук баанньык үлэлээ бүтэ ыраатта кулун тарбаста күнүгэр китен чөөрбөтү сылаах арыллыбыта уонна күн бүгүн үрдэ сүдүк үлэлии турар Онон хас биирдии куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын бу ый отутус күнүгэр аһаҕас аан күнүгэр барыгытын ыҥырар киирэтэ үс солкуобай. Онтон көннөрү күҥҥэ кэлиэххитин баарар буллаххытына араас чэпчэтиилэр бааллар, льготалар. Ол ону барытын эһиги сиһилии бу банника кэллэххитинэ билсиэххит. Наһаа ыарахан буолбатаҕа биллэн турар. Аадырыһын биһиги экраҥҥа эһиэхэ таһаарабыт. Онтон Үрдөөчүй банника арыллыбытыгар биһиги олус диэн үөрэбит. Манан биһиги кылгас көрдөрүүбүт түмүктэнэр. Кэлэҥҥит бэйэҕит көрүҥ, истиҥ, сэргээн. Эйиэхэ баҕарабыт ситиһиилээх, үтүө астык күнү. Аар Кудай саха кэрэ куотун ис туругун уһугуннарар, таптал уйгу быйаҥ өттүгэр салайар, бэйэҕэ эрэли биэрэр ураты күрэскэ сүүмэрдээһин саҕаланна. Бу күннэргэ күрэһи тэрийээччилэр Бүлүү сүнньүн улуустарыгар сылдьан сүүмэрдээһини ыыталлар. Алмаастаах кыраай киинигэр Миинэгэ сүүмэрдээһин хайдах ааспытын туһунан кэлэр материалы көрүөххэйиҥ. Меня атым Семенова Агния. Аар Кудай, кэрэ көстүү сиэрдээх буолуу күрэҕэ улуустарынан сүүмэрдээһин буоларын биллэрэр. Тиийэр улуустарбыт Ленскэй, Мирнэй, Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта уонна Чурапчы. Кэрэ дьүһүнү, сиэрдээх буолууну уонна бэйэни арыйыыны арыйар күрэххэ барыгытын күүтэбит. Сүүмэрдээһиммитигэр маҥнайгы айаннаан тиийбит куораппыт Мирнэй сылаас тохсунньунан уонна элбэх хаарынан көрүстэ. В Мирнинском районе в этом году две замечательные даты. Это 60-летие Мирнинского района и 70-летие города Мирного. Тэрээһиммит буолуохтаах сиригэр тиийбиппит сүүрбэттэн тахса кэрэ куо долгуйан, бэлэмнэнэн, күүтэн олороллоро. Уонна дьэ, үлэбит саҕаланна. Сүүмэрдээһин үс сүрүн түһүмэххэ арахсар. Бастакы түһүмэх хааман көрдөрүү. Кыыс нарын айылҕатын таһаарар. Хас биирдии кыыс үксүгэр бэйэтин сэмэлиир уонна туһунан болҕомтону ирдиир майгылаах. Ол иһин биһиги сүүмэрдээһиммит иккис түһүмэҕэ хаартыска нөҥүө бэйэни туораттан билэргэ көмөлөһөр. Кыыс бэйэтин ис кэрэ эйгэтин арыйар. Үһүс түһүмэх тэттик боппуруостарга эппиэт. Здравствуйте, меня зовут Сандра Голикова. Я студентка Мирнинского политехнического института направления нефтегазовое дело. Мне 20 лет. Я Балашова Амина. Я студентка Мирнинского регионального технического колледжа в городе Мирном. Меня зовут Валерия, мне 17 лет. Я обучаюсь в школе. Для меня красота – это не что-то внешнее, а что-то внутреннее. Помогаем людям. Помогаем людям, участвуем в различных мероприятиях, активностей. Также организовываем им различные мероприятия для молодежи, для студентов, для школьников. А, у нас был проект «Кинодебаты». Там, получается, мы собирали школьников, студентов, ну, молодежь в общем целом. Вот, и устраивали, а, получается, показывали кино и обсуждали это кино по каким-то конкретным вопросам, которые очень важны сейчас в мире. Также у нас есть проект «Без маски», но я не буду. Буквально сегодня, 22 января, к нам приехали организаторы республиканского конкурса красоты и духовности «Аркудай». Если честно, мы не ожидали такого количества участия претенденток на этот конкурс. Новый импульс Мирнинский район получил именно в 2021 году, когда глава республики Арсен Сергеевич Николаев издал указ о развитии Мирнинского района до 2030 года. Говоря о том, что впереди у нас ждет конкурс Аркудай, прекрасно, что он направлен на отображение красоты женщин не внешней, а именно внутренней. Я хочу пожелать всем удачи, также, чтобы они саморазвивались, чтобы ничего не боялись. Хотелось бы пожелать, чтобы каждая участница получила от конкурса мотивацию, вдохновение. Кыргыттар долгуйуу туругун ааһаннар бары түһүмэҕи дьоһуннаахтык аастылар. Хочу пожелать участницам достойно представить наш алмазный край, стать настоящими бриллиантами и выступить на этом конкурсе. Дух создает красоту! Ой, запоролась. Аркудай. Сахабыт сирин талааннаах киэн туттар артыыстара Альбина Дегтярева уонна Александра Николаева Саҥа дьыллааҕы сынньалаҥнарын Монголияҕа бэрт уратытык атаарбыттар, бэл диэтэр удаҕан диэн үрдүк аатыларга ылары ситиспиттэр, көрүөҕүн эргиэҕин. Тирии оҥоһуктар, уран киэргэллэр, норуот инструменнара уонна дискэҕэ хатаммыт дьүрүлгэн бу барыта Монголия диэн дойду тыынын толору биэрэр күндү маллар. Истиҥ дьүөгэлиилэр Альбина Дегтярева уонна Александра Николаева быйыл ханнык дойдуну көрөбүтүй диэн ыйытыыга бэрт түргэнник хоруй булбуттар. Бэйэбит били ис турукпутугар чугас аймахтыы норуоттарбытыгар сылдьан кэлиэхпитин баҕарабын диэн биир киэһэ кэпсэтэрбитигэр буланым Монголия барыахха диэн эппитим. Оннук кэпсэтээт даҕаны, сүбэлэһээт даҕаны ол сарсыардатыгар турдум даҕаны билеттери атыылаһан кэбиспит. Эмискэ баҕай. Иркутскай куоратынан Улаан-Баатырга тиийэллэр. Билиитир буоллахха виза наадата суох эбит. Онно уруккуттан алтыһар доҕордоро көрсөн, киэҥ программалаах сынньалаҥы билиһиннэрэр. Култуурунай алтыһыы диэбиккэ дылы, монгол норуота саха култууратын хайдахтаах курдук үрдүктүк тутарын уонна сэргиирин үөрэ көрбүттэр. Өбүгэлэрбит былыргыттан ыаллыы ситимнээхтэрин төрүт үгэстэргэ итиэннэ култуура нэһилиэстибитигэр көрүөххэ сөп эбит. Ити Хелхур диэн Монгол хомуһун международнай обществота баар эбит. Ол ассоциация президена уолу Наранделгер Бямбаны кытта билсиэннэрдэ. Ону Наранделгер Бямба бэйэтин офиһыгар ыҥыран көрсүһэн туох монгол хомуһун арааһын барытын көрдөрдө. Монголлар уопсайынан хэттэр аас хомустаахтар. Биһигиннээҕэр элбэх араас хомустаахтар. Тоҕо диэххэ кинилэр түҥ былыргы эти мас, муос, ити пластинчатай хомустары, ох хомуһу, муос хомуһу барытын илдьэ сылдьаллар эбит. Бу эмиэ хомус биир саамай түҥ былыргы көрүҥэ буолар ох хомус. Бу ох хомус туох хомус бастакы көрүҥнэриттэн биирдэстэрэ. Ону таһынан холор эти кырыымпа диэн струнный инструменнар эмиэ бу ох хомустан хаҕаланан тарҕаммыттара. Бу дьиҥнээх ох буллаҕа. Бу дьиҥнээх ох. Маны айаххар даҕайа тутаҕын. Бу маннык тутан бараҥын тыаһатаа. Тыаһа даҕаны оло били сиккиэр тыал курдук. Аха, тыал курдук. Аха. Аха. Дьэрэ, бу маннык тутабын дии. Аха. Айахпын Айаххар сыһы даҕайа. Тииспэр дуо? Ох, айаххар. Уоспар да? Уоскар даҕайа тутаҕын. Уонна охсоҕун. Бу монголларга хомус уопсайынан удаҕан инструмена диэн буолар. Ол иһин буоллаана дьону эмтииргэ уопсайынан бу былыр түҥ былыр былыргаттан туох удаҕаттар хомуска тардаллар этэ диэн. Ону миигин били хомусчуккун эн эмиэ норуотуҥ традициятын тута сылдьаҕын диэн эмиэ итинник мэҥэ бэлиэни мэҥэ ааты биэрдилэр. Мин буллаҕына бэйэм былырыын этэ да Айархан бөлөҕө кытта Москваҕа тыһынты программаҕа «Страна талантов» барарга хаҥа сүүрээни киллэрээри хахханнаах туран хомустаабыппыт. Ол курдук эмиэ Альбинаны кытта сылдьан эрэ өссө дальше эмиэ онно-манна кыттыахха диэн токуй баар этэ. Онтон коллаборация, хаҥа коллаборация буоллаҕа дии. Онтон Монголияҕа тиийэн баран ол ассоциациялары кытта бэлсэн, хайаан бэйэбин эмиэ билиһиннэрбиппэр эмиэ сүрдээҕин диэн интэриэһиргээбиттэрэ. Ким даҕаны кинилэргэ эмиэ өссө маннык кыыллаах туран хомус тардыбатах эбит. Онтон бэйэлэригэр истэригэр били былыр түҥ былыргыларыгар киирдэххэ шама удаҕан чүөчэлэр эмиэ бэйэлэрэ кыыллаахтар эбит. Татымнай көтөрдөөхтөр. Ол иһин кинилэр миигин эмиэ оннук курдук эн эмиэ удаҕан кыыллаах, хомустаах киһигин диэн маннык эмиэ бэлиэ бэлэхтээтилэр. Саха хомуһа аан дойдуга аатыран, үгүс норуоттары кытта алтыһарга күлүүс кэриэтэ буолла. Альбина Михайловна бэйэтэ бу дойдубут брендэ үрдүк таһымнанарыгар кылаата сүҥкэн. Ону барытын ыалдьыттыы тиийбит дьоммутун олохтоох киин телевидениеҕа ыҥырбыттара туоһулуур. Монголия киин телевидениета эмиэ ол мин Монголияҕа тиийэ сылдьарбын истэннэр эмиэ бэйэлэрэ ыҥырбыттар. Передача оҥорор гынабыт, кэлэн ыалдьыттыаххыт дуо диэн. Онон биир үтүө күн оттон эмискэ тураммыт ол туохха телевидениеҕа уһулла барар буолан хааллыбыт. Онно ол студияҕа тиийэммит эмиэ оттон саха хомуһун уонна монгол хомуһун иҥин араастары иҥин туһунан кэпсээбиппит. Эрдэттэн торумнаммыт судургу сынньалаҥ чиэстээх-бочуоттаах култуурунай алтыһыыга кубулуйбут. Төрүт үгэстэрбитин атын омуктарга билиһиннэрии, кинилэр үгэстэрин кытта сиһилии билсиһии, кэпсэтии-ипсэтии, бэйэ-бэйэни ситэрсэн биэрии бу мантан ордук үчүгэй сынньалаҥ ама туох баар буолуой? Хайдахтаах да ыраах кыраайга айанныыр буолларбыт, саха култууратын билиһиннэрэ сылдьыахха, сири-дойдуну көрөн, туруктуун тупсуохха. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит 2 час устата биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Эһиги ханна даҕаны буолларгытын бу бу QR-коду даҕайаҥҥыт НВК саха сыһыарытын төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдааҥ уонна биһигинниин куруутун бииргэ буолуҥ. Итиэннэ бүгүн киэһэ Валентина Гаврильева сэһэнигэр олоҕуран уһуллубут бу революционнааҕы хаха олоҕун көрдөрөр Уот Дьулустаан сериал иккис чааһын киэһэ 9 чааска олох көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Көдьүүстээх, ситиһиилээх, үөрүү-көтөр гыстаах күнү баҕарабыт. Күнү көрөшлөрбүт этэҥҥэ буолун, чэгин буолун, чэбдик буолуҥ, баянайдаах буолун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.